Salo tuzan ka hin rungtlak au thawng in kan i don ṭhan hna i Pathian nih kan zaangfah kan dawt i tu ah kumpi kum hnih kar kan hlannak chungah kan dohthlennak nihin ni tiang tlang au kho dingin Pathian nih caan ṭha kan sersiam piak i cu lawng si loin hmunkhat te ah hi kan ram mipi dohthlennak kar kan hlan cionak zongah kanmah le kan thil ti khawhnak cio kan cawl cio i nihin ni tiang hi kan dohthlennak i kar kan hlan khawh hi Pathian nih kan ram miphun luatnak a kan duhpiak caah a si. Tuzan caan zong hi bantuk caan ṭha, tonnak caan ṭha kan hmuh ca zongah Pathian cungah kan i lawm. Cu lawng si loin hi Rungtlang au thawng a kan dawtu mipi vialte hna hmunkhat te ah tlang kan au ṭi hna, khua kan khang ṭi, lai kan rel ṭi hna i cuti te cun kan Hakha Rungtlang au thawng zong nihin ni tiang kar a hlang. Kan ralkap hna zong harsa ngai in hi hi dohthlennak a rak i thawk ka ah zeitindah hmai ah kar kan hlan lai tiah hriam le nam hmanh rak ngei loin ṭolhṭang le chai in hi a dik lomi a hmaan lomi Min Aung Hlaing hin rak doh i cutite cun nihin ni tiang hi ka hin Rungtlang au thawng a dawtu vialte hna nih nan cawm hna, nan zohkhenh hna i hi kan dohthlennak hi Min Aung Hlaing hi ṭhatlonak mi thah le lai nawn in mi uk a timmi zeitindah kan duh lai tiah nihin ni tiang Rungtlang au thawng a dawtu le kan ralkap a dawtu vialte hna zong nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim tak ṭhan kan duhmi si. Nai hrawng hi nan theih bantukin tlang aunak zong a vun tam ngai. Cu lawng hmanh si loin tulio hi July ni li ka hin US ram ah Independent Day ni a si, lai a si. Cu ahcun puai tampi a um. Cun zei kan ti lai ka hin CBC USA nu bu civui ti bantuk, CYO ti bantuk hna zong kha phun tampi in a um i cucu zei kan ti lai khi ka kip ah live hna rak thlah mi zong tampi an um. Sihmanhsehlaw nihin kan dohthlennak hi i dit awk kan ṭha lo. Cun nihin kan dohthlennak hi zei kan ti lai, diautak awk zong a ṭha lo i zei bantuk a si hmanh ah tuzan caan zong ah hika hmun ah kannih nih Hakha CDF Rungtlang au thawng zong aumi tampi lak le khuanmi tampi lak zong ah hika hmun ah zan fate kanmah le kan caan zawn ahcun kan rak ṭhu peng ko lai ti te zong kha hika hmun te zong ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Hi kan hnulei nan theih bantukin Hakha CDF zong thimnak ṭha tein tuah dih a si. Rianṭuannak vialte kum khat chung rianṭuannak report zong ṭha tein pek dih si. Cun vei ah nan theih cang bantukin kan tangka cazin tlaitu hna zong nih auditor he felfai tein tangka cazin zong zoh dih a si. Cu lawng si loin kan secretary te le kan chairman te hna zong nih mipi nih tangka nan rak pekmi vialte a zawn le a hmunhma te a kal maw ti hna kan EC zong nih he check and balance an tuah i cutite cun nai zan ni kan meeting tlamtling te na lim. Cu chung zongah pengtlang vialte hna nih ka hin nan sang upa le nan pengtlang upa vialte Hakha khuachung khuasa hna zong nih nan rak thlah hna i cutite cun meeting tlamtling tein aa tuah kho i cu ah zongah a ra laimi zeitindah kar kan hlan ṭhan lai, nek ah zeitindah hi kan ral tuknak hi i din awk kan ṭhat ti ṭung lo tiah cuticun cuka zun zong cun ceih ṭhan le thimnak zong tuah ṭhan a si. A rauh hlan zong ah hi kan hruaitu hna zong Rungtlang au thawng ah nai zan ti ni kan i timtuah nain zeimaw an khualtlawn he inn a phan rih lomi tam ngai an um caah khan tuzan lawng vei ah ra laimi caan zong ah hin vun auh khawh le vun tlamtlin khawh kan rak zuam hna lai i hi tuzan hi ka hin a rak kan zohtu vialte nih share vun kan bawm ṭhan u. Cun biapi tein tuzan i kan i ruah dingmi hi a vun biapi ngaimi cu zei na si kan ti si ahcun camp pakhat i mino hna khuasak dan te, rawl an chuan dan, an ṭhut dir dan, khat le khat rian an i phawt dan ti pawl hi tuzan hi biapi tein cover kan duhmi si. Cucaah cun hika hmun ah vei ah kan ralkap hna zeitindah an ṭhut an dir, zeitindah an cawlcangh, zeitindah rawl an i pek ti vialte kong zong he pehtlai in ngaih a kan duhmi tampi nan um cio lai. Cucaah cun ka hin nan khua le nan pengtlang cio zong ah khan share vun kan tuahpiak cio u law cuti te cun tuzan ah kan mino hna, kan ralkap hna an cawlcanghnak, an buk te umtu ning zong kha hika hmun ah tuzan ah kan ngai hna lai. Cun a hlei in tuzan i kan sawmmi hi ka hin kan rak sawm pah tawn Pu Ze si. Nan zapi nan theihmi si. Ka hin kumkhua lei in kan u ngaingai si. Cun anih hi ka hin kan nihin kan Burma tonbia le kan Burma dohthlennak ahcun fiang ngai tein khua a hmumi si. A liamcia zongah a rak chim tawn. A rak chimmi chung lak i ka uar bikmi ka philh lomi cu unity kan timi hi uniform a zawn ah khin a si lo ti hi a rak chim bal. Cucu bia cu bia thar ngai si. Keim zong nih ka lung vei ah khi ka ruahmi ha tong thiam ngai te. A vun chim tikah khan. zei kan ti lai cu te a bia hna zong cu tutiang te ka cinken ca cun hi bantuk tete ral teinak kan timi lungrualnak lungkhahnak kan timi a uniform vai ah pakhat lawng khin a si lo a hmun tampin lung i rual khawh le kan miphun ca teinak lam hi lungrual tein ral hi tuk ṭi khawh si ko ti hna zong kha kan hnu zong ah kan chim i tuzan zong ah zeimawzat ka hin a vun kan chim piak lai. Cu lawng si loin amah nih ka han tuzan ah kan a liam cia dohthlennak ei ti ei lio chan zong an si zong ah caan karlak vialte ka han kan u len si thil tampi khua hmumi an si tikah tuzan zong ah tam nawn te amah sinin bia kan theih lai i tuzan ah kan telpi khawh ca zong ah cungah tampi lawmhnak kan nei. Cun ka han a rak kan zohmi tuzan hi a biapi tein a kan zohmi hi vai ah Vata Hakha khuachung in an sin hai. Annih hi ka hin vai ah company phone si hlei in ka hin timit lei ah biatak nawn hrawng i cawlcang ve mi zong si dawh an si. An cawlcanghnak vialte hi zeitin dah si ti hi tuzan zong ah fiang deuh nan kan chimh te lai i hlei in ka nan vun kan telpi khawh i nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei kan ralkap nan kan telpi ca ti te zong kha vun chim ta kan duhmi si. Cun ka hin share nan kan tuah piak lai, like nan kan tuah piak i comment tete zong ah biahalnak tete kha vun tuah u law i zeimaw caan ah i soi i selnak tahchunhnak ah kei ka duh ning cu ma cucun si nang na duh ning ma tuk si ti man tuk nakin zeitindah kan mino hna an ṭhut dial ning a si zeidan ei bik zeidan dit bik hei ti man tuk tete hna khan khi zei kan ti lai bia khai ruah hna usala cu tete cun tluang ngai khin kan comment zong kha vun tial tawn u law cu tete cun kar kan hla khi kan biaruahnak hi kar kan kal ṭi hna lai ti te zong kha vun chim tak ka duh mi si. Cuti sia cun ka hin vai ah kan i share pa iang iang hi a hla vun vai lio i vun vun lut a vai ah vun i lut ṭhan zau lai i ka hin kan vei lei sin khan puze lei sin khan i theihternak maw mah nih chim awk ṭhami biatawi tlawmpal a vun chim dih sinin khan ka hin kan ralkap lei sin zong kha theihternak tete kha chim awk a ṭhami nan min sing vai ah nan dohthlennak min a si zong ah zei bantuk min a si zong ah nanmah nih chim awk a ṭhami rel awk a ṭhami te tu khan nan kan chimh te lai i ka hin kan ralkap lei zong khan theihternak nan vun kan tuah te lai pazeizat dah nan ṭhu kho timi te zong khan nan vun kan chimh te lai i cu cun atu cu Pu Ze sin khan ka hin vai ah amah sin in khan theihternak le biatawi chimnak minute 10 ma hlei nga maw ti kha amah sin in caan kan vun hmang ta lai. Na aw na na aw. He, Bawi ka lawm tuk. Tuzaan bantuk ni sunglawi, caan sunglawi ah Ungtlang au thawng ah biaruahṭinak caan ṭha kan neih khawh ṭhan caah tampi ka lawm a kham tuk bik ah Pathian min zong ka thangṭhat. Cupinah hika Ungtlang au thawng ah zarhkhat ah voi hnih tung hmaan tein caan hmaan tein a kan neihpitu Ungtlang au thawng kan hruaitu te nan cung zong upatnak kan pek hna. Nan thazaang zaanghlei nan cawimi hi a lak si hrim lai lo. Pathian nih kan miphun dothlennak ah thazaang a kan petu le teinak a kan hmuhtertu lam pakhat a si hrim lai timi kha kam thuk zong a zumhnak ka ngei. Cupinah santlai lo tete kan si hmanh ah siaherhnak tete he dothlennak he aa pehtlaimi kan si ve tikah Hakha Thantlang ti bantuk tete a kakip in khan biaruahnak kan tuahmi tete a siaherhnak tete he nan kan sawm cio lengmang i bantuk tete chim khawhnak caan ṭha kan hmuhmi zong hi lunglawmh awk taktak a si. Nan lungthin nan ruahnak zong kha upatnak kan pek hna. Cun atu ah kan ralkap lei in before C4 lei in a rak lut khomi kan ralkap pawl zong upatnak kan pek hna. Kannih cu ramleng ah a ummi kan si. Zeihmanh ramchung lei ah kan tuah khawhmi a um lo. Kan bochan bikmi hna cu anmah khan si ko. Anmah nih an cawlcanghnak, an rianṭuannak vialte kha kannih nih zeitindah kan bawmh khawh hna lai timi lam kan kawlnak tu kha a si tikah anmah lei zong tuzan lei ah an van kan telpi khawhmi hi lawmh um taktak. Anmah nih an sining vialte, an rianṭuannak kong zong, atu an umtuning zong tampi an chim lai i chim awk ṭhami kha cu an chim lai, chim lo awk ṭha lomi tu kha cu chim loin va si te va si te ko sehlaw. I tuzan bantuk ah ngaihchiatnak a tongmi zong tampi kan um. Tu kan si kanmah Hakha CDF chung in naite kan company ah sorry kan council upa nih a chimmi zong khan an vun theih dih ko. Tam lakte kan nunnak a liam cang. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte zong an nu le an pa an unau Pathian nih hnem hram hna sehlaw cupinah a tang rihmi dothlennak a tuah cuahmah mi zong an lungdongh lonak hnga ding nan lungdongh lonak hnga ding kha Pathian nih umpi hram hna seh. Hi ral hi cu kan tei hrimhrim a hau. Kan tei lo cun a si kho lo. Nan nunnak nan pekmi tampi um cang, nan liamnak tampi um cang, harsatnak nan tonmi a tam tuk cang, kum hnih leng kan kai cang tikah hi chung ah hin zeitindah kan nih nih thazaang kan chuah ve lai timi kha ramleng lei kan si ah a kan zohtu vialte ramchung lei kan si zongah kan ti khawhnak zawn cio paoh in khan thazaang chuah khawh le tan khawh kha i zuam cio ko hna usih ti kha hram thok bik te ah kan chim ka duhmi si tampi ka lawm bawi. Siseh law ka hin puze te cungah tampi lawmhnak kan nei. Cu ti sia cun ka hin ralkap lei kha chikkhat te theihternak vun i tuak nan tha lai maw? Vai ah zeizat dah nan thu kho? Vai ah vun kan chim kho ve u law tan. Na aw na aw na phih rua. Ralkap lei in hi bantukin Rungtlang au thawng he a kan bawmchantu mipi thazaang an petu vialte mi tampi he hi bantukin ton biaruah khawhnak kan ngeih caah tampi lunglawmhnak kan ngei. Atu Rungtlang au thawng he tikin i tonnak he atu in cun kanmah B4 C4 cu i khatnak si hi bantukin ton khawhnak caan a kan serpiaktu rianṭuantu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha vun chim ka duh. E atu in hika hin kanmah ralkap lei in a ṭhu khomi hi minung pasarih kan si lai. Ka hin minung pasarih chungah hin ralkap ral i kahnak lei in a kan hruaitu kanmah e kan commander mah sinin biahal le biachimnak um te lai. I a pahnihnak ah hika hin eidin lei le ka sakhan chung a kan zohkhenh piaktu kan sakhan hmu sinin minung pakhat nih rak chim te lai. I makhan ka hin CI a kan tlaih piaktu si lei a kan zohkhenhtu minung pakhat sinin biachimnak kan ngei te lai kanmah lei in. I chuankhin lei chuankhin lei hi bantukin eidinnak he a kan zohkhenhtu kan far le sinin pakhat biachimnak um te lai. Makhan hi bantukin thilri a lut chuak te i zohkhenhnak le a tuahtu kan ngeihmi kanmah lei Laitlang ka ralkap i kan umnak hi kan hman ning dan cun kudawng hmu kan ti thilri lut chuak zohtu mah hi mah pakhat in rak chim te lai. Hi makhan darung lei atu lio i kan hman ngaimi kan vanlawng ti le cu mah lei in minung pakhat nih rak chim ti le i mah ti kha a caan um ahcun mah ti kha nanmah zong nih caan rang serpiak ti law ti khan chim khawh kan i zuam ti lai i hika hin theihternak hun tuah ding ahcun ka hin hi atu lio kan commander si. Kan i tong kho. Si. Ka zawn hi kan sakhan hmu. Kan i tong kho kan i lawm. Ka zawn hin kan far nu CI a kan tlaih piakmi si lei a kan zohkhenhtu si. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Lawm tuk. Ka zawn hi thilri a lut chuah kan zohkhenh piaktu, thilri a kan phut piaktu kan sakhan hmu si. Kudawng, kudawng hmu. Kudawng hmu. Oh. Mi chuankhinnak lei i a kan tawlrel piaktu kan far mi hi pakhat si lai. Kan i lawm. E darung lei kha tlawmpal ka dang deuh ah a vun thu lai kan kawl cio hna e. Atu kan rak kainak zong he kan umnak hmun in hin tlang kainak nazi pakhat leng kai si caah tlawmpal ti zong an hmu deuh dengmang mi kan vun lo. I mah vial kha si lai. I kei he ka hin ralkap lei hruaitu ah a pahnihnak in tin rian ṭuan lo mi si. Ralkap lei a changchang tein chim kho kan zuam ti lai. Ralkap lei i sitan lei kalnak ah kan hruaitu a changtu na si te ko. Si aw. Duh okay. Sisalaw nan cungah tampi ka ni lawm. Nan vun kan telpi khawh i cun ka hin nan uniform te he tling tein nan vun kan telpi khawh i a hlei in nan cungah kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak kan duh. Tuzan hi nanmah biangaih le nanmah biaruah hi kan i ngaih taktak mi si. I hi sakhan pakhat nan cawlcangh mi te le nan i ṭhutdialnak ral nan kal lai le rawl nan chuan khin lai le khati a tlangpin kan zoh tikah zei kan ti lai kan mipi zong nih ngaih an duh ngaimi le theih an duh ngaimi kha si. Tuzan ah hi bantuk kan caan nan vun kan pek i nanmah le nan rian cio te ah hi bantuk biachim ding in le nan i timtuahmi cung hrim ah khan a hlei in kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak kan duh i zeiti maw nan lai hun ah pakhat khat a si sual ahcun phone dang zong kha rak i rak i timtuah cia te u law vai ah vai rak lut ṭhan lengmang te ko ti te zong kha vun chim ta ka duh mi si. I cuti si ahcun ka han kan vun i sial ta hna lai i iang iang nih hla vun kan sak ta la vun kan sak piak lai i ka cu karah a kan zohtu vialte zong nih share vun tuah cio ṭhan u. Ka hin nan peng le nan tlang cio ah kan chim cang bantukin ka hin kan ralkap hna camp pakhat i an khuasak ning te kha tuzan ah a tlangpin chim kan duhmi si. Cucaah cun vun kan share piak cio u law iang iang tu kha kan sa ding kan vun sawm ta lai. U Thawng ka lawm caan caan zong rungtlang tlang aunak phu to ti ṭhan kho ding in caan ṭha kan serpiaktu kan biakmi Pathian min thiang ka thangṭhat. Caan ah hika hika hin Pu Zei zong na kan rak telpi kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh i a hleice in hika ah ralram ah kan u kan nau simi hna ral a kan tukpiaktu kan ṭa le kan u le kan nau le kan hawi le vialte upatnak kan in pek hna. Nan tha chia hlah u. Chawva in siseh kanmah le thil ti khawhnak cio in thlacamnak zong in maw kan in dirpi ko hna, kan in ṭanpi peng ko hna. Teirial chin rih ko ni khat kha ahcun Bawipa nih luatnak kan pek te ko lai ti kha vun chim ta ka duh. Ka sak dingmi cu kan luat cang lai timi si lai. Kum caan saupi khui hen khamtu tin kan hram ṭihphannak hruang chungah harnak fak kan tuar i beidong vansang au in kan ṭap e. Siselaw Bawipa fek chin in kan bochan. Jehovah Pathian kan umpi hram ko. Hallelujah, Amen. Lungkekkuai in thla kan cam, kan zeizong vialte na min thiang sunparnak caah siter hram ko sawh. Cungnung bik Bawipa, nihin thawk in a dong lo zungzal tiang khin Bawipa nangmah thawngin muihnak chungin kan luat cang lai. Kan velchum ah leirawi tukforhtu an tam, sualtannak horkuang ah nunnuamhnak phun kip le pumsa diriamhnak zong an tam. Siselaw Bawipa fek chin in kan hngatchan, kan luatnak a si. Bawipa dawtnak sung bik he a kan ṭhen khotu zeihmanh a um lo hi vawlei nunnak ah hin. Ṭah ai hramnak temtuarnak a kan teitertu kan tonmi vialte Bawipa sunparnak ca an si. Oh. Ka song simpi lo, sorry tuk se. Zeitin dik aa tuah lengmang. Oi hlah yang kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A tlamtling tuk. Karlak a vai tu a vun i rem ṭhan law vai ah na vun kan ti piak ṭhan lai. Siselaw kan zohtu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i ka hin tuzan kan chim cang bantukin puai tampi um, ka hin nuamhnak tampi um i a hlei in kan ralkap hna ka hin tuzan caan ah ka lungte vun chuak mi cu kan nih lei cu puai kan tuah nuam ngai in cheu cu kan i tlawng kan i len cuahmah hna lio ah nan nih cu ka hin kan ram le kan miphun kilven dingah he nan uniform he khua nan sai cu ticun ral nan kham cuahmah. Nan cungah tuzan zongah a hlei in a thar in ka hin kan thinlung a vun chuak i upatnak zong kan i pek hna. Tu bantuk tein caan nan vun kan tetmi le caan nan vun kan pekmi kan i lawm tuk hringhran ti te kha vun chim tak ka duhmi si. Cuti si ahcun ka hin vei lei khan kan ralkap lei khan kan vun kal ta lai i vei ah biachim ding le kha si lai i nanmah nih a ṭha bik nan ti ning khan biachimnak kha vei ah vun vun kan chan piak te ulaw tonai nan kan chimh ning khan i cu nan chimmi chung tete tu khan biahal awk ummi tete le a karlak ah kanmah lei biahal awk kan neihmi te kha kan vun in peh pah te hna lai i cu ti cun kan caan kha cuti cun kan vun peh ṭhan te lai tu cu ka hin nanmah lei khan biachim ding kha kan vun in sawm ta hna lai. E tampi lunglawmhnak ngai. Atu hmasa bik i a kan chimpiak ding hi ka lei in ralkap lei i a kan hruaitu commander nih hmasa bik i a rak chim le i ral ka hin zeitindah kan kham hna, zeitindah kan cawlcangh timi te kha a si khawh tawk vun chim ka si lai. Sa kan i lawm tuk commander sa. E lawmhnak bia cu ka vun chim ti le lo e a caan zong a vun sau deuh lai caah e kan cawlcanghnak tete he tlawm a tawifian deuh nak tein chim khawh ka rak zuam lai i tlamtling lomi tete zong a vun um deuh lai caah hmasa bik rak ngaithiam u timi kha vun nawl kan duh ta hna. I ka zong kan umnak he Timit le Tita he rak si kum hnih chung nawn kan kal cang. I a hlan ah hin Tita le Timit hin kan rak um i ral hngahnak hmun ah hin Timit tlang ah hin hmasa bik ah hngahnak tete he kanmah si fawn i kan si khawh tawk tein kan rak zoh ṭi hna i mah lio ah hin Zophei siseh Lautu, CNA, C4, C5 tete hin Timit ah hin rian kan rak ṭuan ṭi hna i ral zong kan rak hngak ṭi hna. A herh ah a herh caan ah hlei hrawh tete zong kha kan i bawm hna i te cun phu li phu nga fonh in rian kan rak ṭuan ṭi hna. I ralkap he ralkap nih an vun kan naih deuh caan ah thangkamh tete zong a vun herh caan tete um ah hin thangkamh lei tete cu kanmah C4 lei deuh nih hin kanmah nemi zong a vun si deuh tikah khan ṭawan kan rak lak deuh. I a caan timit le tita kan hngah lio ah hin maka lei ramlak lei lawng si loin a herh ah sitku tete zong kanmah sifawn kan rak kal pah. A herh ning in khuachung lei zong hin kan si khawh tawk tein kan rak cawlcang. I mah timit kan rak ṭhawn tak hnu deuh hin tita lei ah hmunhma kan rak zoh ṭhan i hmunhma kan rak la ṭhan. Kan rak la i mah ah hin cun CNA le Thantlang le kanmah C4 deuh lawng nih hin Thantlang lampi hi kanmah Tita lei kap deuh hi kan rak hngah. I Lungkhar lei kap deuh ah hin Zophei le CNA le C5 zong an rak um ve. I mah ti cun kanmah lei ah hin cun Thantlang le CNA le kanmah C4 deuh hi kan rak si. A caan zong cu a vun sau pah deuh i a caan caan ah minung zong he kan tlawm caan a um. Thantlang lei in siseh, Thantlang zong cu khuachung ah an vun lut pah ve lengmang tawn i CNA lei zong siseh ti hin kan kan rak tlawm ngai. Hlan ah hin cun i kah caan hei ti bantuk a vun phak ah hin cun thawng te kan vun i thanh ṭhan i Thantlang lei siseh, CNA lei siseh, kanmah Hakha lei sitku zong hi kanmah BC zung lei siseh, BG zung lei in rak kan thlah pah tawn ve lengmang. I mah tete cun rian kan rak ṭuanṭi hna. Ma cun kan ral hngahnak hmunhma tete he tlangpar deuh lawng te ah a vun si tikah hin a lam zong he a vun hlat. Tlang cungah cun ti zong cu a vun um lo tikah rawlchanh rawlchanh chom bak hin kumpi kum khat kum hnih chung he kan vun cawlcang i kan ral hngahnak hmun tete he vun kai ah hin nazi pakhat le cheu kai nawn hi si. Nifatin he rawl kan i chan i mah tete cun minung kan tlawm ah kan tam ah minung pali panga peng he nikhat ah hin kan kai tawn. Mah ti cun punghman ti cun kan kai i A herh caan ah thangkamh te zong kha kan vun kamh pah ṭhan tawn. Ti cun kan rak cawlcang kan rak cawlcang pi hna. A herh ahcun bantuk kan cawlcangh caan ah khan ciaphiat zong he kanmah nih bi deuh a si caah hin kanmah nih hin kanmah sifo nih hin kan rak kalpi hna i hmunhma te kan rak zohpi hna i ti cun phu thum phu li fonh in ciaphiat zong he ui ruk ui sarih hrawng cu Timit le Hakha ah hin kan rak lut tawn. E tita lei tita lei he a caan vun sau tikah atu atu nai te vun i kah lai ni 25 no sung bik atu kan i kah hi si e. Mah ah hin Thantlang lei hi nga cu minung pahnih te lawng he an vun um. CNA lei he minung hlei nga hlei ruk te lawng la kanmah sifo deuh he kan rak si. Asinain matiral kan vun i kah hnik bak khan thawng te kan vun i thanh ṭhan e CNA lei siseh Thantlang lei siseh mate khan rian kan rak ṭuan ṭi ṭhan hna i mate cun ral kan rak kham ṭi hna i tlang cung ah cun ni kan rak zoh hna i maka maka hin ṭha lai tin kan rak zoh ti hna i kan tlang cung zong cu rawl chanh cu a hau ṭhan ṭhiam i mah ti cun nikhat ah ui thum kai mi zong kan um ui hnih kai mi ui khat hi cu punghman hin kan kai mah ti ti cun ral hi kan rak hngak ṭi hna timi te kha a tawifiannak deuh tein ka chim khawh vial seh law hal nang ka duh ka hrelh sualmi hal nan duhmi tete um a si ahcun vun hal khawh chap ṭhan zong si timi te kha ka chim khawh tawk seh law ka lawm. Siselaw ka hin commander na cungah tampi lawmhnak kan nei. Na vun kan chimhmi ah khan a tlam zong tling ngai ti ti ka ruah i cun ṭha ṭha tein kha timi tlang in nan cawl nan canghnak le cun minung zei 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 thei ti bantuk tete hna tiang zong in nan vun na vun chim khawh dih tikah khan na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Zeimaw caan ah kanmah lei ramdang lei ummi zong hi ka hin hmun zeitin nan cawl nan cangh timi hi fiangfai in kan thei kho ṭheo tawn lo. Cun kanmah zei kan ti lai kan pa le doh pawl zong nih hin zeimaw caan ah lungfian a har ngai ṭheo tawn. Cun nanmah lei zong nih a ruang tampi ruang zong ah nan chim lomi le nan rel lo zong kha a si ṭheo lai i sihmanhsehlaw caan zeimaw caan ah cun chim le rel hi herh pah ṭheo tawn i Hakha CDF zong hi ka ka ti pah ṭheo tawnmi cu kan Chin ram chung i dohthlen tu i CDF pawl vialte lak zong ah hin ral atu pawl ah nan cang lai ti zong hi ka lungthli keimah ka ruahmi si. Cun nunnak a pemi hna zong ah hin kan Chin ram chung in Hakha CDF zong ah hin nan tlawm an tlawm te lai lo ti hi kei vei ah kei mei ti keimah ka hmuh ning se ka palh kho men. Cun vei ah nan cawl nan cangh ning le khuapi nan si tikah zeitluk in dah ralrin a herh, zeitluk in dah ṭhohhla i vei intelligent ṭhawn a herh, zeitluk in dah mipi he pehtlaih thiam a herh, zeitluk in dah cawlcangh a har ti vialte zong hi zei kan ti lai khi a fiang ngai tiah kan ruah i cu bantuk chungah hin zeimaw caan ah hin cun ramdang lei a ummi zong nih hin kan fiang kho ṭheo tawn lo i hi kan khualipi hi i kilveng hlah sehlaw kan Hakha CDF hna nih kilveng hlah sehlaw kan Chinram hi zeidah lawh lai ti hi cu ka hin kan a liamcia zong ah bia kan hal tawn mi hna zong hin an chim lengmang mi hi si kaw i kha bantuk tein atu ah biatak tein nan cawl nan cangh mi hrimhrim hi a hlei in kan i lawm tuk ti te kha vun chim ta ka duh i nanmah le nan battalion cio tein nanmah le nan company cio tein nan cawl nan cang dih i cuti te cun timi thoina khan fak tuk in nan zei ka ti lai tunnak zong kha nan pek i ka hin a hlei in vai ah upatnak zong kan i pek hna ti kha vun chim ta ka duh i biahalnak pakhat te vun tuah tak biahalnak vai ah pahnih thum hrawng te cu ka nei i pakhatnak a vun hal ta ka duh mi cu vai kha si atu nang mah battalion hruainak chung hin nai te cu thih lonak kha fak ngai te kan tong i nanmah ṭiṭa lei le vei cu se nan cawlcanghnak nan i ruak fim ning te hna te pawl zong kha vun chim awk a ṭha lai maw cun silo ah nangmah i na hruaimi hna battalion chung in ta nunnak zeizat nih dah an pek cang ram le miphun ca doh dohthlennak nan i thawk ka hin ti ti hoina kha vun chim tak awk ṭha lai maw? Na aw na na aw na phih. Oh, sa atutan ṭaihpuai ah hin cun kanmah lei hin cun a thi le lomi cu Pathian zaangfahnak in kan um lo. E kannih cu ṭakhuai pakhat te lawng kan si. E a kan rak um ka in atu kum hnih chung kan um ahhin kanmah sifo nih hin minung pali nih hin a kan liam tak cang. E a khongmi tete le a hma fak deuhmi tete zong hi kan an um i atu tiang zong hi Aizawl lei ah hin a cawng rihmi zong an um i lungkhar lei lungkhar lei pang deuh hi cu kannih hi cu kan vun i tel deuh kho lo i a fawinak cun lungkhar le lamkar he hnarcheu tiang he lungkhar lei le kanmah he tlang he hnarcheu ve kan lak i kanmah lei ka lungkhar lei tan ah khan cun kanmah lei he kan i tel deuh lo i sifai le zophei le a dang a dang phu tete kha an si hna i kannih lei kap ah hin cun mati ngai pin a thi le lo zong kan um lo i a khawngmi tete zong he kan hma a fak lo i kan kan i khawn ah hin tlang cung ah hin mathi hin kan i dong hna i a khawngmi zong hi cu pahnih pathum pawl i khat hin an vun si tawn i mati te cun kan si siam ah zong nih vun chim pah ṭhan te le mati ngai pi cun kan nih lei ah cun kan i khawng lo timi te kha ka vun chim khawh tak seh law. Siseh law na a ṭha tuk i pakhat te vun peh ta ning law hiti nangmah atu lio ah commander pakhat na si tikah zei kan ti lai nangmah hruaimi chungin atu ah kumpi kum hnih kar nan hlannak chungah hin atu minung pali nih nunnak zong an pek miphun caah nanmah khemh chungin i cun i khawndennak zong hi tampi nan tong theo lai ti ka zuah vai ah nan tonmi zong kha tu na vun chim i hi chung he pehtlai hin hi bantuk thihlohnak nan ton tikah le khawndennak nan ton tikah hin nangmah pumpak tein zeitik hin dah na feeling hmunkhat te nan um ṭi hna rawl nan ei ṭi hna hmunkhat te khua nan sa ṭi mi hna nan hawi le kom hna nih nunnak an an pek tikah hin nangmah pumpak tein hruaitu pakhat dirhmun in zeitik hin dah na thinlung a um ti te kha na vun kan chim kho hnga maw? Wa ti cu kan khalsan ning a vun fak deuh i kan chim awk vun ṭha deuh lo i a dang kan hawile tete zong nih an si khawh tawk te an vun chim pah ṭhan te le mah ti cing an lehnak siseh law. Si ko seh siseh ka lawm ka lawm ko. E ma ti sia cun vai ah a dang dang te kan vun peh ṭhan te lai i vai kha a chang tu i biachim ding tu kha caan vun kan vai piak ṭhan kun law. Lunglawmhnak tampi ngai. Atu chimmi chung zong khan chim kan thiam lo i tampi in kan chim thiam lomi zong ruat rak kan ruat thiam tin kha vun chim kan duh. I atu i thihlohnak kan tonnak i vun chimmi khan khat le fak tuk kan tuar i amah zong khan tampi chim kho lo zong cun hika in ei ti bakmi kan rawl um khat chung chuakmi rawl ei timi kan si hna tikah hi bantukin kan vun ṭhut hna lio kan nuamh hna lio ral kan tuk ti lio a chel ah rian kan ṭuan zongah tin nuamhnak he harnak he chung khin ti kan um ti hna kan nuamh lio caan ah bantuk an ton tikah cun rawl zong kan ei kho lo saupi kanmah zong kan tuar hi bantukin a si tik hin amah hrim zong nih khan a celh ve lo i kanmah zong nih kan celh ve lo i mah khan chim awk ṭha deuh lomi cu kanmah i a hmunhma a ralram ah khin ruak vuinak hmanh ṭha lo i ka dang ka dang kan i kalpi mah hmanh cun kal awk a ṭha lo i mah cun minung pakhat hnih lawng nih kan i thlah i hi bantuk a to ṭi a ṭhu ṭi ai ṭimi hmanh kha hi bantukin i thlah awk ṭha lo i mah cun minung pahnih thum ti lawng kan i thlah i makha a thimi hna kan ngaihchiatpi lo si loin khan kan tuarpi hna nak si loin khan hika hin ralram ah hika an kham rih hauh caah a cacham sual lai hika ra kan khamnak ah kan hawile tampi an har ṭhan sual lai tin hi bantuk in kan i thlah i ka dangdang ti zong hin ruak kan i fim man tuk kong khan cun khi har ngai mi khi si i man tuk ti khan kan cawlcangh ning dan si i atu zong khan tampi chim herh mi cun khattelei in unau bantuk nu khat chuak fa bantuk hin atu cun kan umpi hna zong cun kum hnih chung um ti mi cu tin thu der ti lengmang mi kan si tikah hi bantuk ti kan ton caan cun a har ko timi ti zong kha tlawmpal tin vun chim chih ke zong ka duh mi si. Atu cun hika hin kan far pakhat sinin chuankhinnak lei i hi bantukin ralram ummi hna i an chuan chin rawl an chuanpiak hna nak hna siseh hika lei in zeidah timhtuahnak an ngeihmi ti kha a tawi te lawng in vun chim khawh ti le a chimmi chung zong khan tampi nanmah nih khan pehpiak rak kan zuam te u law. Keimah cu before sifo chungin Helen ka si. Chuankhinnak lei ah a zohtu ka si. Rawl he zingka zingka pali pathum le cheu hin kan tho i kan chuang. Mah khan kan chuan caan ah hin chun aw zingka rawl kan thoh piak dih hna tlangkuat awk kan vun thoh dih hin kan vun dih le cangka hin rawl kan pek hna i mah khan Zanlei meh le buhchan awk kha kan tuah ṭhan. Chun nitlak zanlei ca meh kan khang ṭhan. Makhan zanlei meh kan tuah dih hin zingka thaizing zingka ca tikhin zan ah 11 tiang meh kan tuah ṭhan. 11 pahra le cheu tiang khi. Makhan chun lakkar te kan vun i manh caan ah hin pawngkam thianhhlimhnak kan tuah. Pawngkam thianhhlimhnak kan tuah dih hin rawl kan ser ṭhan. Zingka hi rawl hi kan ṭhohpiak hna, kan ṭhohpiak dih hna in hin Zeimalaw zingka kan vun tuah dih hin cun zanlei ca meh khi kannih cu kan lam har tik khin meh khi duh ning in a phan kho lo mah khi meh khi kan tuah. Chun nitlak hi dinh loin kan cawlcang, dinh caan kan ngei lo. Nu he pathum te lawng kan um i pathum ah hin rian kan tlaihmi cio kan vun tuah hin cun rawlchuan hi mah tluk ti hin kan i bawm kho lo. Pa zong nih hin a kan bawmh khawh lo caan hi um i nu lawng zong nih hin kan chuan caan hi a tam tuk. Kan chuankhin chuankhinnak lei hin cun Kan har ngai. Pa nih hin a kan bawmh khawh lo caan hi a tam tuk ee. Nu lawng kan chuan caan zong hi a tam tuk. Mah vialte siseh ka bia ka donghter ka lung. Siseh, ka hin chuk vai ah na biachimmi te ṭha ngai i kan i lawm taktak si. Nan vun cawlcanghmi te le nangmah te nan tuah khawhmi paohpaoh nan rak tuahmi cungah khan a hlei in kan i lawm tuk ti te kha vai vun chim ta ka duh i a bia leh awk a ṭha te hnga maw vai kha vai meh te hna a um lo pa vai meh zat cia te hna um lo pa rawl chuan a vun hauh tikah hin vai a lungre na lung a vai a lungre thei tawn maw ti te kha vun kan chim ta tuah sala. Aw, a thei tuk ko. Mia te cun mi kan tam tuk i meh khi tlawmpal te lawng chuan awk ṭha lo i zapi ca in chuan hauh ti khin tlang ummi ca he chuan dih hauh ti khin lungre ca thei ngai ko. Meh chuan awk har tuk e. Salama cu nan tahchunhnak ah nan camp i nan vei ah hin nanmah camp chung lawng man si maw asiloah midang tahchunhnak ah ka dangdang lei ca vai khi zohphei hei ti bantuk ma Thantlang CNA hei ti bantuk pawl hna zong ta rawl an rak hrawng tawn hna maw nan chum tikah mah nanmah camp chung ca lawng ma si maw deuh maw a vei ah ralram i a bupi ca khan dah nan chumh tawn? Um, khi cu a rami an tam tuk caan ah khin cun Thantlang he Zophei CNA kan zapi ca in chuan si ko. Kan zapi ca in khin chuan dih si ko. Rawlchuan vialte lakah na thiam bikmi te pakhat in vun kan chim hlek tuah law vai ah tihang so phun maw meh kio phun maw arti kio hei ti phun ma na thiam bikmi pakhat te vun kan chim hlek tuah law. Chitani den hei ti bantuk mu. Ah, ka zon chun cu thiam ngai mi zong um lo thot lo zong ai di sa ko. Sisa kan i lawm taktak si ah tu bantuk kan caan na vun kan pek i na cungah tampi kan i lawm. Rawlchuan zong hi kan dohthlennak ah a rak si ti kha fiang tein atu in a vun kan chimmi chung zong hin kan hmuh i na cungah tampi kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim ta ka duh. Mipi dohthlennak ah cun kan tuah khawhmi paohpaoh kha kan tuah hau ti kha si cu chung te ah rawl chuan te hna zong nan si khawh tawk nan i zuam ve mi le na cawlcangh ve mi chung hrim ah khan kan i lawm tuk miphun nih zeitik hmanh ah an i philh hna lai lo ti te zong khai ka te vun chim ta ka duh mi si. Cuti si ahcun a dang lei cu tak a dang lei in kan vun kal ta ṭhan rih lai i. Se tu cu hika thilri a lut chuak kan zohpiaktu kanmah i kan hmunhma chung i thilri a kan chuahpiaktu Pu Dawng Hmu mah mah cu mah cun biaruahnak si ta. Keimah cu before C4 in kudawng lei in a tlaihpiak hna ka si. Kei hi kudawng lei i a rak lutmi le a chuak lei mi he ka zohpiak hna. Thilri a phak ah thilri a phanmi a cazin tete kha ka lakpiak hna i a chuakmi zong kha a chuakmi an min tete khan an lo kha a tlatlau lonak ding caah khan ka zohpiak hna. Khan thilri a phak felfai tein kan zohpiak hna i mah dih hnu ah khan thilri a phak i ca ṭha tein kan khumh dih hnu ah khan godown chungah thilri he ṭha tein kan fim ṭhan i thilri kan mehhang pawl te facang eidin pawl a rawh lonak ding caah ṭha tein fim felfai tein fimnak kaa zuam piak hna. Khan thil an herhmi a um ah kedenh te mawca te pakhat khat an herhmi um ah an rak ka chim i Makhakha keimah nih ka ka lak piak hna i keimah nih ka pek hna. Kan icon battery tun piak khai te power bank tun piak khai te pawl a hau ah an phi kik bawmh pah tawn. Kan nifatin rawl chuan he kan i bawm hna i caan kan ngeihmi a um chung ah khin pawngkam sakhan kam hei te sakhan pawng hei te pawl khi thianhhlimhnak khi kan tuah pah tawn. Kan a dam lomi poih lei i a um i tlang lei hmailei a um i a dam lomi an ṭum caan hei te pawl ah zoh ve lo an thil pawl sukpiak hna hei te mam tu khi kan tuah pah tawn. Dinh caan um loin kanmah le kan tuah khawh tawk tein kan i zuam ve ko. Hello. Na biachimmi a vei ah ṭha taktak si. Kan i lawm taktak kan tuah khawhmi cio rak tuah kha si mu. Vei ah tu kudawng hmu na tlaihmi chung le vei ah cun vei ah khi atu na ṭuanmi rian te kha kudawng hmu cu na si. Hi na rian na ṭuanmi te hi nangmah pumpak in miphun le ram caah ka ṭuan khawh ve mi te si ko tiin khi i duhnak kan ti lai cu mu ka rian te si lo ah ka tuah khawh ve mi te ti min tuk hi nangmah tein zeitindah na feeling te kha um ti te vun na vun kan chim kho ve hnga maw? Keimah te cun zeihmanh hi Thilri tam tam Thilri tlamtling tein kan hman khawhnak ding le thilri tlamtling tein ṭha tein a um khawhnak ding ca he duhmi si ko. Ṭha tuk ṭha tuk kan i lawm kan i lawm tuk a bai ah tu bantuk te nan mah le nan ṭuanmi cio te nan vun ṭuanmi cungah khan mitthlam in kan vun suai tikah khin bai ah nan cawlcangh ning te khi lung a vun fiang thiam ngai tu bantuk te fiang te nan vun kan chim tikah khan cun a hlei in ka hin mino tete hmailei ah kan miphun caah ka hin rian a ṭuan dingmi lawng te le kan miphun nih aa herh dingmi hna lawng te atu bantuk te nan aw an kan vun theih tikah hin a hlei in kan i lawm tuk hringhran ti te zong ka han vun chim tak ka duh i na cungah tampi kan i lawm. Ti sia cun vei ah zeidang kan kal hlan te ah tuzan ah ka hin kan comment tete zong ah tangka update kan vun tuahmi kha nan hmuh pah ṭheo lai ti kan zumh. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei, nan kut nan vun samh thluahmah. Hi kan chim cang bantukin hi kan ralkap hna hi nan hmuh nan theihmi hna an si. Zeitluk in dah an ti khawhmi tein an ti i kan ram le kan miphun ah kannih zalong tein hi ramdang i khua kan sak le nuam ngai in khua kan sak lio caan ah an nih cu ahhin an nu le an pa le cingla rualchan kaltak in an tuah khawhmi paohpaoh kha cuti te hin rian an ṭuanmi hi tuzaan ah a tlangpi in fianter kan duhmi si. Cucaah cun tuzaan ah kan zohmi vialte zong nih nan kut samh rak philh hrimhrim hlah u i nan kut rak samh cio u ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ṭhan le vun nolh ṭhan kan duhmi si. I nan kut samhmi tete zong ka hin update kan vun tuah te lai i Tu kha cu vai ah ka hin a rak kan zohtu vialte nih nan kut samh rak philh hlau ti te zong kha vun chim ta ka duh i cu ti sia cun a dang sin khan kan vun kal ṭhan lai i vai ah biachimtu dang lei sin khan. E siseh, hi bantukin Rungtlang au thawng he tuzan caan ah tlang au kho ding in caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm tuk. Keimah cu hika zan chung hin B4 C4 chung in silei a zohpiak chungmi hna ka si i hika zawn i ralram kan umnak ah hin silei taktak hi kanmah ṭawhlan i kan rak tuah hlan zong hin silei taktak hi a thiammi le a rak cawngmi khi kan si lo kanmah Lai pawl khi a rak si lo. Sinatein in tukin ralram in kan vun um caan tlawmpal kan vun kal tikah hika zawn ah sibawi taktak nih ralram kan umnak ral kan i tuknak caan ah hin sibawi taktak nih a kan umpi kho lo sibawi taktak nih rak rat in kan i tuk caan ah aa hliammi kan u kan nau pawl thlopbul khawh a si lo caah hika zawn hin sii-ai kan herh tuk ko timi ruahnak lungput in hika zawn ah khin ka rak phak hnu ah sibawi te sinah ninga chung te khi cawng in ka zawn hin B4 C4 chung hin si he ka rak tlaih piak mi hna khi a si. E, si lei taktak khi kan thiam lo sinatein kan hawile tuk ralram ah ummi kan si caah ral aa tumi kan si caah kan i khawngdeng a lo kan i hliam a lo ti khi kan chim kho hrimhrim lo khi tikah kan hawile nih an i hliam tikah khin zeitin in dah sii-inn taktak sibawi te sin taktak an va phak khawh nak tiang hika zawn an lam karlak vialte ah lam a har tuk tikah zeitin in dah an thi a pih deuh le e zeitin in dah a fah daihnak kan tuah piak khawh hna lai timi khi ruahchannak tein hika zawn ah khin si lei khi kan zoh piak hna kan si khawh tawk in thlawmpulnak khi kan tuah hna. Hika zawn i B4 C4 chung in kan umnak kum hnih chungah hin sibawi te he kan sinah khin vi riat an rak ra sinah e si lei khi a kan chim caan tampi khi a kan pe kho lo zan khat zan hnih hrawng khi an riak i tikhin si lei cawnnak hi kan ngei i asinatein ral tuknak taktak ah hin cun hi bantuk pi in te sibawi te nih khin a kan umpi kho taktak lo e kanmah lawng hi a ummi kan si ca hika zawn ah khin ralram e an i tuknak nih ya taktak tiang khin te va kal in khin si thlopulnak hi kan tuah hna. Hika zawn in nauṭan lawng in si loin nauṭan lawng in kan hngah hna in si thlopulnak tuah loin shiṭan tiangpi khi va kal in hika zawn ah kan kan unau pawl aa hliammi pawl hi donnak va tuah in hika zawn ah thlopulnak hi kan tuah tawn hna. E, zanṭim a si ah deilei zing khuadei hlan a si ah a herh ahcun a kan auhnak kip paoh ah kan kal in hika zawn hin thlopulnak hi kan tuah hna. Ka zawn chung in thlopbulnak kan tuah hna tikhin kan cawnmi tak a si lo tikah khin a caan ahcun uh, harsatnak zong hi tampi kan tawn tawn. E, tu kum chung thong hnih kum 20 le kum thum chung ral kan i tuknak chung lawng khin a fak deuh kan timi hna chung in khin te uh, minung 17 leng khi aa khongmi kan si cang i tikah khin a cheukhat cu a ke bulmi zong an um, a cheukhat cu an hnak aa khongmi, a cheukhat cu a lu aa khongmi ti zong in tampi in aa khongmi khi kan ton hna. Tikah khin a thiammi taktak kan si lo tikah an lu an i khawn tikah an lung a mit zeitin in dah an lungfim lo caan tiang hmanh ah khin ti zeitin in dah kan tuah hna le timi lungrethei in kan tuaktan in i kan si khawh tawk in thlopbul he kan i zuam hna i cuti te cun in si he thlopbulnak kan tuah hna. E, Shitan anmah ral an i tuknak hmun kan kal caan zong hi a tlawm ti lo. E, Shitan ah zeitluk chukcho a tam zong ah tlang a san zeitluk lam aa hlat zong ah khin ti a herh ahcun kha na kan don hau na kan ratpi hau an ti si cun uh, hoi-ka tluk a va i hlatnak zong hi kan va kal tawn i ka zon in si he thlopulnak he kan va tuah tawn hna. Hika zawn hin sibawi tak nih a kan umpi kho lo. Keimah ka cawnmi chungin ka thiammi nih khat te he kanmah kan hawile chungin sharing hna he kan tuah tawn hna i titi cun sichunh lei in kan i bawm hna i sichunh pakhat nih si a rak thlaih si ahcun pakhat nih si ting kan rak chunh hna tikin tampi khin kan i bawm i ka zawn hin kan si khawh tawk tein thlopbulnak he kan tuah tawn hna. A caan ahcun a herh kan ti ahcun a himnak an phaknak tiang zong khi va zulh in le va kalpi in khin si khi thlopbulnak kan tuah tawn hna. E, si hi ka zawn lei hin a har hna kan har tuk. A caan ahcun kan lam ni le a har tikah kan duh ning in si khi kan herh caan ah khin a rak phak khawh lo caan khi a tampi. Khi tikah khin kan lam nih aa hlat, si kan cah hna, bawmh kan hal hna, khua chung lei bawmh kan hal hna. E a rak phak khawh lo caan si ahcun si kan herh tuk ahcun a caan le bang ahcun te emergency in khin day a auh mi tiang khi si khi kan hman caan khi a tampi hi tluk tiang khin ka si lei zong khin kan har. CNA lei in a si ah ka dangdang in a si ah si a hi a rak lut kho lo kanmah sin hin si khi a rak phan kho lo asinain kanmah chung in kan ngeihmi te chung in khan hetchet in zuamnak lungthin in kan cawk kan zemlo kan lak BC lei BG lei hin si khi a rak phan tawn sinatein a kan phan man hi a har tuk e duh tawk hin si khi a rak phan kho tawn lo sinatein kanmah kan ngeihmi chung in a si khawh chung in zeitin in dah kan thlopbul khawh hna le zeitluk in dah an thi a kan phi khawh piak khawh hna le sibawi te sin hi zeitin in dah dam tein kan phakter khawh hna le timi khi zuamnak lungthin pi khin ti khin si khi kan i thlopbul tawn. Ka lawm tuk. Sehlaw ka hin na cungah lawmhnak tampi kan nei i a vai ah doctor ah hin doctor taktak tiah kei nih cun ka thinlung ah vun um tu na vun chimmi zawn te he doctor thiam sang kan timi hna hi si le ai ṭha ṭha le seh thilri an hman mi an zohmi nak lak zong in si le ai ka hin um huaha lo tein nanmah le nan thiamnak te bak i khatluk i ralkap aa khawng dengmi hna nan zohmi hna le khati rian nan ṭuanmi nan thinlung put le nan cawlcangh kha pei ah doctor taktak khin an si ti khi tuzan pei ah ka thinlung a vun um ngai. I cu lawng hmanh si loin a hlei in ka hin mi tam mi cheukhat nih cun CNDF pawl cu zei cu maw an si an thiammi zeihmanh um lo e acu e kha ti bantuk le raltuk zong an thiam huaha lo e ti an chim lengmang mi hi tuzan zong ah ka thar in ka thinlung ah vun tumter ngai te. Tuzan ah ka hin ka fiang te kan hmuh mi cu nan thiam ca nan i thawh bak lo. Nan theih ca zong ah nan i thawh bak lo i kan miphun le kan ram te nan dawt ve ca le kan khua le kan ram te nan dawt ve ca thinlung put zong ah hin nan thiam vei ah thiam lo bu le hngalh lo bu bak in hiti hin nan i cawlcangh mi le khati tiang in nan ngandamnak tiang nan i zohkhenh mi ka hmuh tikah hin a hlei in tuzan caan ah hin upatnak kan i pek tuk hna ti te zong vun chim ta ka duh i nangmah pumpak te hrim zong hi bantuk na zuamnak le na cawlcanghnak zong ah kan i upat tuk ti te zong kha hika hmun ah vun chim ta ka duh mi si. I pakhat te biahal awk ka duhmi cu kan hnulei naite kha nan pawng hrawng tiang cu ka phan natein nan sin lei cu ka rak phan kho lo i cu chungah ralkap pakhat nih nen ka chimmi ka thinlung um ngaimi cu bendeih pakhat te hmanh i ken loin ralram chungah kan kal tawn ti an chimmi bia hi ka thinlung um ngaimi cu si. I si put awk zong um lo bendeih pakhat te hmanh i put lo i kan meithal kan i kap lai i kan i khawng kho ko timi a fiang tuk ko mi an kal tawn hi ka vei ah ka thinlung ah vei a um ngai theo tawn i hi kong te he pehtlai hin hi ralram an kal tikah hin si le ai hi vei ah khi zei ka ti lai khuazei hmanh in supply a um lo caah a si deuh ko lo maw hi an chimmi hi vei ah nangmah pumpak tein nangmah ka tein vun kan chim hnek tuah law i a hmaan mi si ko lo maw hi hi si ral bendeih pakhat le si pakhat lo te hna ral tuk an i thawh mi hi an chim mi ka theih i cucu thil sining si maw ti te kha vun kan chim hnek tuah lo. Aw si. Ral kan i tuk caan ah hin hika zawn lei in si lei kan har tuk caah anmah minung pakhat in si in bandage pakhat cio kan vun i pek ah khin cun te a taktak in i khondennak kan vun chuah tuk hin i thlopbulnak taktak hi kan ngei kho ti lo. Khi tikah khin zeiti a si paoh ah te anmah cio in bandage putter awk kan ngeih hna lo caah kanmah hi shitan taktak anmah an ral hmun tiang khi kan va kal le minung se ta keimah khi si lei cu ka si caah bek nganpi pakhat he kan i chiak ah zun chungah cun si kan ngaih mi tawk te kha khawmh in kan rawn i te anmah khi kan rawt hna lo kan rawt hna ahcun a taktak a chuah tikah khan thlopbulnak kan ngeih lo caah khan khi ti khin kan ngaih mi chungin khan amah ralhmun tiang taktak kha va kal in te ti cun thlopbulnak kha kan tuah tawn hna si ai lei kan tlamtlin lo ruangah bandage te pawl khi kan rawnh kho hna lo maka ca hman mi si. Cu vai ah vun in hal ta rih ning law pakhat te vai kha hi hi khawndennak an ton tikah hin zeimaw caan ah cun nangmah zong nih na hmuh bak hna lai i na thlop mi hna zong tampi an um lai i hi he pe hi kong he pehtlai hin nangmah na feeling te vun kan chim hlek tuah law hi kan dohthlennak ah hin nunnak tampi nih an pek cang i vai ah hi hi kan dohthlennak hi i dinh le i ngol awk zong kan ṭha ti lo kan rian cio ramdang ummi zong nih tangka thawh kan rian hi he tiah kan ṭuan cio kha hau i cucu kong he pehtlai in vun hal ka duhmi cu atu bantuk i thih le lohnak nan ton tikah hin nangmah na thinlung put tein khawndennak an ton tikah hin Vei ah zeiti te khin dah na thinlung a um tawn, na lung a fak tawn maw, siloah a tan kan lak hau, kan miphun kan tei hau, hi bantuk uknak chia hi kan kan hawile nih nunnak kan pek cang ti khin maw na ruah maw, asiloah zeiti te khin dah na feeling ti te kha vun kan chim hnak tuah law. Se e ka zon CDF ka um chung kum hnih ka um chung ah hin te kan hawile chung in thi lonak zong kan ton e khondeng mi tampi zong khi kan hmu hna e hi bantuk in thi lonak an vun kan ton ti khin kan lung hi a fak tuk a caan ah cun sibawi thiam sang taktak kan ngeih lo ruang zong a si hika zawn ah sibawi nih a kan umpi khawh lo ruang a si timi zong khi ruahnak lungthin khi ka ngei i kan hung han te pawl le kan hawile te an vun thi kan hmuh hna a kan liam tak kan vun hmuh hna cun minung sinak cun ngaihchia tuk tikah khin ka ka ruahmi cu hi bantuk in ti kan hmaika i kan hawile si lei thiammi kan um lo ruangah hi bantuk in a kan liam takmi khi kan lung a fa tuk caah kan si khawh tawk in zeitin in dah kan hawile he an i khon-den tikah kan thlopbul khawh hna le e zeitluk in dah khi a fa an in khawh le zei a kan himpiak khawh le timi khi ruahnak tampi kan ngei. Nu kan si bantuk in hika zawn ah ramtang um cu a har ngaingai. Pa pawl he tikin cawnawk kan um dih kan ṭhutdirnak zongah kholnak tiang in siseh ṭhutdirnak tiang in nu cu a har tuk. Asinatein pa taktak nih si i thlopbul taktak timi khi a um khawh lo caah nu kan si ko zongah hi bantuk hi kan tuah hrimhrim khi a herh. Rawlchuannak lei in siseh nu lei khi kan tlaihmi a tam ngai, si lei kan tlaih, tangka kan tlaih, kudawng lei kan tlaih, chonkhinnak siseh pawngkam thianhhlimhnak vial thianhhlimhnak vialte khin nu pawl nih kan tlaih dih. Hi bantuk in khondennak te pawl an vun ton tikah kei shita nih ka kal cang ahcun ka nau le pahnih te pawl lawng khi buk ah khin kan chiah tawn hna. A har tuk nu caah cun a si ko na tiin i kanmah nih kan thlopbul ve hna lo le kanmah nih kan umpi hna lo kan si khawh tawk in kan i zuam lo ahcun timi ruah bu in te lungfah bu zong in e tika zawn hin caan kan hmang i kan i pe rih ko. Kan i lawm taktak si. Vai ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Na hi nan thinlung put hi Min Aung Hlaing zong nih a tei lomi thinlung put cu a si rua tiah ka ruah i nihin ni ah Min Aung Hlaing hriam ṭha ṭha ngeimi vawleipi zong ah a hriam aa cawngia ve dingmi hmenh nih kha bantuk thinlung put kha a tei khawh lomi a si. Tu caan ah nangmah hmurka te hrimhrim in na thinlung put ram le miphun ca le hi bantukin na cawlcanghnak kan hmuh tikah khan kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim ta ka duh. Nangmah bantuk thinlung put hi kan Lainu nih pu cio dih hna selaw cu kan miphun le kan ram ah hin kan tei zong a fawi deuh hrimhrim lai ti zong ka ruat i tuzan caan zong ah na chimmi thazaang tampi kan lai a kan zohtu vialte zong nih thazaang nan la cio lai ti ka ruah i rak tuaktan cio hmanh u law tuzan ah hi bantuk nunnak an thap kutke an thap an caan an zeizong te an thap cuahmah i tuzan ah ka hin Hakha CDF nih kum khat i dollar thongkhat te kan timi dollar thongkhat le zanga te kan timi hi kan ca har tuk sual ma ti hi tuzan ah kan zohtu zong nih rak i ruat cio hmanh u law tuzan kan miphun le kan ram dohthlennak ding ah hin vai ah khi cuai thlai chunh hmanh u law zeitluk in dah vai dan timi kha fiang tein nan hmuh ko lai ti zong ka ruah i tuzan ah ka hin kan si lei kan tlai piaktu kan siamah cung ah hrimhrim ah kan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha vun chim ta ka duh i nan tuan chung kan miphun le kan ram nan dirkamh chung cu hika hmun te ah kan nih zong nanmah dirkamh ding ah ready kan si ve ko ti te zong hika hmun te ah vun chim tak ṭhan ka duh i na cungah tampi kan i lawm. A karlak tete biahal ding hna um sual sia kan cun pu Zela dangdang zong nih khan kan vun i tenh ṭhan te lai i atu cu biachim ding dang ah khan kan vun lut ṭhan rih lai. Cun kanmah lei in kan rak chim ṭhan rih ko le ka hin sakhan hmu sakhan hmu nih amah nih a rak chim le caan lak nak Siseh. Ah, sabik ah lung aa lawm. Rungtlang Authawng kanmah Hakha Sporting nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei. Hi bantukin tlangaunak ah ka ka ṭhut te tlang ka au khawh ve he ka vui khatnak si tu he. I ramlak in dothlennak kan tuahnak in nihin ni ta caan tiang he kum hnih leng si cang i cu chungah hin ralram ah hin sau bik ummi hi kan zumhnak zong ka ngai i atu hmun hi a har ngaingai mi dirhmun cu si. I vun chim awk zong ah hin a chim le a rel he a har ngaingai. I kan si nih kan commander nih a rak chim cang bantuk khan a hlan ahcun Timit kan rak um ka ahcun kanmah le kan company cio tein kanmah le kan tayin kan kan battalion cio te khin khuakhan lairelnak i tawlrelnak i zohkhenhnak rawl chuan tikhinnak thutdirnak cawlcanghnak te khi kan rak ngei hna i a rak tlamtling ngai a rak sin ngai i ral nih an rak kan nam tik i Timit te kahdohnak a vun i thawk hnu khan kan i ṭhen hna cunglei le tanglei lungkhar lei le tita lei hei ti bantuk hin kan i ṭhen hna i i mah hnu khan cun kan i cawh cang hna hmun khat ah kan dir ti kanmah he inntek dirhmun in kan dir i i annih khi ka khual hei ti bantuk sitku hei ti bantuk dirhmun khin a dirmi khi an lo i mah tikah kan re a thei ngaingai cang nikum Timit operation a vun i thawk ta bak khan cun atu ni tu caan tiang ah hin cun eidin lei a si ah thutdirnak a si ah cawlcanghnak a si ah ihzaunak a si ah puan hnipuan fenh aih a si ah thilri a dangdang a si ah kanmah deuh nih hin kanmah company C4 te nih hin zohkhenh deuh le tolrel deuh hi a si. I a kan i harh taktak i company pakhat te lawng kan si tikah hin battalion pakhat dirhmun a dirmi zong kan si fawn lo company pakhat a dirmi kan si tikah kan khing hi a rit taktak i a caan a vun sauh deuh tik cun a kan si kho lo kan khing rit tuk CNA le Zophei le Thantlang le kanmah he a bikin cun a ummi kan si. Cu chungah hin a meeting kan ṭhut hau. Kan i ṭhihruai ning le kan cawlcangh ning hi rian kan i phawt hna hau ti hin cun kanmah company pakhat lawng nih C4 lawng nih kan in zoh hna le kan i tawlrel ahcun kan re a thei tuk kan tha a ba tuk. Cun kan nih battalion pakhat zong kan si lo i company pakhat te kan si caah a si kho lo kan ti hna kan auh tik hna ah ah zei a si hmanh ah nanmah nih eidin lei le ṭhutdirnak le cawlcanghnak cu nanmah sakhan a umnak si caah nanmah nih mi a si caah nanmah ram a si caah nan kan zohkhenh a hau ko nan kan hnek piak a hau ko tangka a chuak lut a si zongah nanmah nih operation ca a chuak a lut zongah nan kan tlaih piak hau ema cun cawlcanghnak a zei dang si zongah nan kan tlangtlak hau ko nanmah nih nan re theih hau ko an kan ti a herhmi tu in kan in bawmh te hna lai a herh ning tu in kan in cawlcangh pi te hna lai ti tu khin kanmah tu khi rian khi khinh in an kan ti a a si ahcun pakhat khat chiat kan ton ah ṭhat kan ton ah cun nan lungtlin lonak um ah vai sia thilri kan cawlcangh ning kan tlaih ning a ṭhat lo ah rak kan mawhchiat hlah aw pakhat le pakhat kan i mawhchiat le lo kan i dirkamh lai kanmah rian nan kan khinh bantukin kanmah nih ṭawan cu kan khan bak lai i pakhat khat a can tikah rak kan mawhchiat ve hlah aw nanmah nih nan kan meeting ṭha tein bia kan i ceih hna bia kan chah hna i kan tuahmi si ruangah ti zong in biakhiahnak le biaruahnak zong meeting zong kan ngei kho hna i kanmah nih kalay operation timit tita operation hi cu kanmah nih kanmah company C4 nih hin eidin lei a si ah thilri hnipuan ṭhutdirnak cawlcanghnak a si ah ṭawan kanmah nih kan khan dih kanmah nih kan lak dih kan re a thei ngaingai i atu tiang ah hin hei chim ko lo ahcun kannih hi kan lam le kan sul hi a har taktak khua zong kan i hlat taktak motor zong kan hmunhma tiang a phan kho lo sakel hmanh hi lam in kan kal kho lo lam lo pi bak in hngawngkhu ramtang thingtang bak in a kal a ṭhumi kan si lam zong um lo lam le sul zong sakel zong hi kan nih hi kan ngei ṭha ṭhi ti lo tu hin thilri hi sakel bak in lak a hau sakel in kan lak khawh lo a si ahcun rang bak kan hlan i mah tikhin kan cawlcangh ning si i atu tiangah company cio cio an kan zohnak ah kan battalion in kan council in an kan zohnak ah hin a hlei in an kan peknak he a um tuk lo. A dang company he an kan zohnak le thilri an kan phawtzamhnak ah hin a hlei in an kan pekmi hi um tuk rua lo ting ka ruah. I upa te zong nih vai te zong nih kan commander te kan vai te zong nih kan council lei upa zong nih hakkar ah hin rak kan tenh deuh ti zong hi ka duh. Kum hnih chung kan kal cang i ralram ah ral ha naih niam bik kan si. Ral he kan um ti peng tlang le tlang khat in a um ti i hmaitonh bak in ral he aa hmu pengmi kan si zingzan. Zeitik dah kan nam lai zeitik dah kan nam hna lai tiin phang lengmang in kum hnih chung kan cawlcangh lengah eidin le lam le sul le thil phorhnak thil le ri phorhnak i chatnak tiang hin a har bik kan si tu tiangah. Mah tikah kan sining hi a fawi lo ngaingai. E atu tiang ah hin puan ah siah fet ai a siah ihphah puan a siah a kan pekmi hi chim tlak lo si. Kan battalion lei kan council lei an kan pekmi siah kadang Zophei an siah Thantlang an siah an kan bawmhmi hi chim tlak lo bak si ihphah puan ah hin. E a dang dang keden hei ti hmu ca hei ti tiang hin a CNA lei an siah a dang an siah a ken lomi hi tam tuk an um. E mah tiang hin kan rin dih hna a caan ahcun. E timit operation aa thawk ta in atu ni caan tiang hin sleeping bag hmanh hi kanmah company te lawng hmanh in bag za leng kan kan hman dih cang atu pakhat hmanh kan ngei ti lo a tang ti lo tlang kip ral ram duty kan chiahnak kip ah kan kuat dih hna puan kan ngeih mi kan mah ten kan i khon mi kan mah company pakhat te nih khual kan ngaih tikah mileng kan ngaih tikah tiah a cu tin ten kan rak i khon cia mi kan rak i chiah cia mi tiang zong atu a dih dih cang. E bawmhnak kan hal hna ka dangdang in Thantlang lei in ra lo Zophei lei in ra lo CNA lei in ra lo vikhat hmanh kanmah council lei in tlawmpal ra ma cu chim tlak zong a si lo. E atu tiang a kan dih mi he ihphah puan tiang in a tam taktak ṭawan kan khan mi he kan lak mi he a ngan taktak. E a dang company a dang tetkhuai ha zong kan i lo lo atu kan dirhmun he battalion a dang battalion pakhat tluk dirhmun bang kan dir a dang battalion pakhat nak hmanh in kan hman mi le kan dih mi le kan retheih mi he atu tiang he a tam ngai ngai. E eidin kan ti ah hin operation caan lawng ah hin eidin he vung vung ti hin a rak ra tawn i kan vun i kahnak tlawmpal a vun daih tik i kan vun i dinh deuh hna tikah khin eidin he kan chanbau taktak. Mah hin minung he kan zor ma ti cun kan zor tuk hlei lo natein bawmhnak he um ti lo. Thantlang lei a si ah, CNA lei a si ah, Zophei lei a si ah a um bak lo. Operation caan te tlang nan kan au piak caan te lawng ah hin budget he rak tla tawn i mah hin eidin he tlawmpal te kan i vai deuh. I atu ah hei chim ko lo ahcun atu kan dihmi hi battalion pakhat nih an dihmi nak hmanh in a tam deuh cang le kanmah company te nih kan dihmi bawmhnak tel loin kanmah tein kan i zohkhenhnak eidin lei ah kan cawlcanghnak ah datsi diesel tiang in a si ah e atu ah hin kanmah lei battalion lei nih kan BC te lei nih a si ah kan BG te lei nih thil an rak kan pek tik zongah an rak kan chanh tik zongah khua pakhat khat lawng tiang lawng han chiah tak i khua he han kan ni kan i hlat taktak lam zong a um lo ka chim bantukin kan sakel ni le pakhat hnih te lawng a si a ṭhami thilri he kan lak tikah kanmah company ca te lawng a si ti lo kan zapi huap in operation chung ummi kahdohnak chung ummi paohpaoh ca dingin thil he lak cawlcangh he a si cang tikah thil he a tlawm te fawn lo tikah kan i harh taktak motor in khua pakhat in an rak kan ngalh i khua pakhat in kan kan motor kan hlan than ve kan phorh than ve khua pakhat kan chiah than khua pakhat hnu in sakel le motor le tia kal awk a har deuh caah rang in rang kan hlan than i rang in tasin kan phorh than ka ka zawn kan hmun tiang ah rang kan hlannak sin hnih le sin thum hnu lawng ah kan sin ah rak phan kho direct bak in kan sin ah thilri eidin pawl he a phan kho lo cucaah nan kan mipi zong nih rak kan ruah piak ve kan nih kan dirhmun he a dang company dirhmun zong ah kan i khat lo a dang battalion te dirhmun zong ah kan i khat lo ralram ah a sau bik dirhmun ah a dirmi zong kan si a re a thei bik zong kan si lai tiah zumhnak zong ka ngei a caan ah tangka vialte kanmah company phone i kan tlaih dih operation budget kanmah lei a tlami eidin thilri bawmhnak an kan pekmi kanmah nih atu ah keimah nih sakhan hmun nih ṭawan ka khan dih i a caan ah cun direct in bawmhnak zong he tlang nan kan au piakmi zong he kan sin ah phan lomi tam tuk i kan council ah maw kan kan BC zung ah maw ka dangdang ah Thantlang an council ah maw Zophei an council ah maw a phan i a rak ra ti lomi zong a tam tuk kan hmuh ti lomi zong tam tuk rong ah e kha bantuk tiang tiang kan mah operation caan an kan au piak tak ko a si ahcun ka hin operation chung ummi ka rong ummi nih ṭawan an ka pek ko ruangah ka sin ah hin phan sa hmu ve se ti hi kan duh kan sin ah phan lo a vai vuan mi tam tuk CNA kut cung hna an chanh hna i CNA nih a caan ah cun an kan sin i a tling tein a phan lomi zong tam tuk. Cheu thum ah cheu khat cheu thum ah cheu hnih hei ti pawl lawng a phanh caan zong um i khi tiang tiang khin a fak deuh in rak kan theihthiam piak aw. Kan dirhmun he hawi he kan i lo bak lo. Eidin ah tu tiang ah kan um ka in a dang nih an thawhmi le a dang nih an dihmi hi cu annih cu a huap pin an si a khawng silin an kal Thantlang an siah Sin E an siah Zophei an siah natein kannih cu company dirhmun kan dir i mah tikah kan dihmi he cuai kan thlai tikah atu tiang hoi hna cu atu atu tan operation hoi hna cu kan i khonmi vialte kan ngaih ciami vialte kan hman dih cang i atu hnu in cun kannih cu kan kan i khonmi a dih cang ruangah nanmah lei zong nih ṭawan nan lak deuh hau nanmah lei zong nih khua nan khan lai nan rel deuh hau tiah Zophei an siah Thantlang an siah CNA kan siah an siah tonnak kan ngei i cun bia zong kan i ruah cang hna bia biaruahnak zong kan ngei i atu tiang kan dirhmun ah kannih cu operation atu tan nih operation hoi hna cu kan ngeihmi a dih dih cang i kan i khonmi dih i mah cu zeitindah kan tawlrel lai eidin lei hi zeitindah ho nih dah tlaih lai ho dah ṭawan khan si lai kan vun ti ṭhan tikah nang nih ṭawan na kan khan piak ko eidin lei cu nangmah nih ṭhutdirnak lei cawlcanghnak lei le vei lei cu nanmah company phone nih rak kan lak piak ko an kan ti atu zong eidin lei he kaa dang zong he kan i pehtlai a dangdang zong he kan tol rel cuahmah lio si i kan sining te ka vun langhtermi cungah ka palhmi um si le ka chim sualmi um si le ka ngaithiam law cu vial cu ka chim khawhmi si law a dangdang biahal ding nan duhmi si le cun leh ding a um si le kan vun i chim ṭhan hna lai kan i ruah ṭhan hna lai cun ka chim hrelhmi tete zong a um khomi si nanmah tu nih ṭha deuh zong in hal khawh rak ka zuam ṭhan ti law tampi lunglawmhnak ka ngei mah cu vial cu ka chim khawhmi si rih seh law. Siseh kan i lawm taktak si sakhan hmu na chimmi vialte chung hi fiang taktak in na vun kan chimh i timit operation umtu dan hi tu zan ceu hin vei ah ka lung zong vei ah keima lila zong hi ka lung fian dan aa phun dang ngai te. Hlan ah cun CNFA an rat zong ah hin cu riah cawn i phorh rua te ka ruah. Cun Thantlang an rat zong hin anmah khem ten um i riah cawn i phorh cio rua rua hi ma ti khan anmah cawlcang an an cawlcang cio rua te kan ruah nain atu ah nanmah nih a tlangpin zeizong vialte nan vun cover hna i khati khan rawl chuan le vei tiang zong nan vun ti tikah hin tu ceu na vun chim ah hin ka lung vei phun dang tein khi zei ka ti lai a vun ka vun fian dan a vun dang ngai te i cu kong he pehtlai in vaurawng lei hin ta zeitel bawmhnak nanmah kut cungah hihi vaurawng a si zongah cun CBC USA a si zongah ka dangdang in operation ah hin anmah nih an kan zohkhenh dok aw an anmah kut cungah tangka nan chanh awk a si silo ah eidin maw zei maw ti bantuk tete nanmah sin lei ah hin zeitel chimmi a um maw? A ruang cu timit operation ti hi an chim ngaimi ka theih vui tam ngai te an chim ka theih cang i budget zong hi timit operation timit operation ti funding an tuahmi zong hi tampi ka theih cang i atu cu tahchunhnak ah hriam lei zong a va hman awk tampi um kho men, ka dangdang zong ah tampi hman awk um kho men, sihmanhsehlaw eidin kong he pehtlai lei hin nangmah lei zeitel bawmhnak ah cuka cuka te an i pekmi le an i theihtermi um maw? Aw si. Vaurawng he an au i atu tiang ah vaurawng min hin ka kut cungah hin cazin kan tlaihnak ah operation chungah hin vaurawng min taktak hin a rak lut lo. I a kan au piak cu ka theih ko natein hi vaurawng min hin a phanh lo ka ti i ka dangdang khawngsil lam ah a phak hnga ti hi cu ka thei lo a ruah awk ah i atu tiang ah cun a hram thawk bak in timit operation kan i kahdohnak bak in atu tiang ah hin kan kam ah nih hin tita lei le vei lei hi cu kanmah nih kanmah B4 company nih keimah nih hin cazin cu ka tlaih ko rua tiah ka ruah natein vaurawng min in cun a phan bel lo nain a dangdang American, Japan hei ti bantuk, Norway hei ti bantuk cun Australia hei ti bantuk cun a phan a dangdang ramdang ramleng lei bawmhnak cun a phanmi tampi um. Cazin zong ṭha tein kan chiah, cazin zong ṭha tein kan khumh dih natein vaurawng min in vikhat hmanh kan kut cungah a phan bel lo. Cucu vial cu ka chim khawh mi selaw a tlamtling ma tling lo dik. CBC USA min lei in ta phan bel maw? CBC USA lei zong hin CBC USA ti cun cazin ah a min cun a phan lo ramdang bawmhnak ti lawng hin a phanmi hi kan theih. Khoika an chim lomi hi tam tuk ramdang bawmhnak an kan ti tikah amah Vaurawng thengtheng CBC USA thengtheng Australia Japan tiin thengtheng te khin an chim lomi ramdang ramleng bawmhnak timi lawng zong khin a phanmi a tam a um i CBC USA min cun a phanmi cu ka thei lo kut cungah cun. Seh, kan i lawm taktak si tuzan nangmah na kan chimmi hi mi tampi zong nih an fiang lai ti ka ruah i vai ah ka hin iang iang nih update vun kan tuah piak ta selaw tuzan ah kan zohtu vialte zong nan lung vai ah tuzan ah theih kan duhmi cu hi zawn tete zong hi si vun tuak tan cio law ka hin kan vai ah iang iang nih update vun kan tuah piak selaw ka hin nan kut zong kha sam rih lomi paoh kut sam vun i zuam cio u zeitluk in dah har le sa in kan miphun le kan ram dohthlennak ah rian an tuan ti kha atu zong an kan chimh dihmi si caah khan vai ah ka hin atu cu iang iang sin update kha kan vun ngai ta rih lai. Eh, u thawng ka lawm. Atu zan caan hi a kan zohmi milu nan tam ngai zahnih rang lo nan si te. Atu tiang ah update tuah ding ka ngeihmi minung pathum lawng nan si rih i mipi hna zoh sawsawh lawng si lo tuzan caan ah hi bantuk in kan ralkap hna nih an ningcang an sining tampi an chim i nan theih dih nan ngeih dih bantuk in hin zoh sawsawh lawng si loin nan nan chawva nan ngeihchiah zong kha thazaang rak kan pe u law ti kha vun chim ta ka duh ka an sining an zongza vialte cu nan ngeih dih nan theih dih bantuk in khan bawmh lo awk ṭhalo an si. Cu ruangah cun nan ngeihmi fanghra te fangkul te si zong ah zaanghlei cawi in thazaang rak chuah cio law ti kha vun chim ta ka duh i tutiang ah a pemi hna cu pakhatnak ah Thawngzel zakhat, Biaklian zakhat, Salai Chan Ceu Kung zahnih mah vial hi an si. Petu vialte kan i lawm tuk tinak ah kan pai kan biak hna lai. E ka lawm u thawng nang masa caan ka vun pek cang. E selo matisia cun ka hin vei lei ta vei kha biachim ding dang lei te khan atu khan nan donghnak si maw biachim ding dang khan nan ngei ti maw? Si biachim ding dang a um rih. Kan ngai rih ko. Selo vun ka dang nih vun ka vei ah vun chim ve ṭhan lai i cu dih cun a karlak tete biahal ding le vei ah bialeh ding tete zong kha vei caan kan vun la ṭhan te lai i tu cu a dang kha vei caan kan a biachim kan vun ngai ta ṭhan rih lai. Kha kan ka tuzan ah kan zohtu vialte zong hun kan share piak cio u law ka hin tuzan i kan timit operation kong zong he rethei ngaimi an si. Ka hin an hruaitu supporter zong nih hin an kan chimh pah tawn kan theih tawn i atu ah anmah bak nih le tuih bak i ti hi an chimmi kan theih tikah hin vei ah thinlung phun dang pi cio si kan cawl kan cangh cio hrimhrim a hau. Zeiti zawn in dah tangka kan thawh a hau, zeitin dah kan cawl kan cangh hau ti hi tuzan ah fiang tein kan hmuh kan theih khawh cio nak hnga ding caah khan vei ah an kan chimhmi te kha vei ah khi ka han kan live te kha share vun kan tuah piak cio ti zong kha vun chim ṭhan ka duh e. Kha sin atu cu biadang biachim ding dang kha kan vun ngai ṭhan rih lai. Na aw na phih. Kan biaruahnak caan ṭha kan ngeih khawh caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lunglawmhnak bia tampi kan rak chim kho ti lai lo. Kan sining te kan van chim lai i tu kha sakhan chung rianṭuan ning ti le eidin deuh kha an van chim a kannih kei hi cu hriamnam lei kong kha ka si khawh tawk in kan ton ning te khan van chim khawh kaa zuam ve lai. Kannih CDF Hakha B4 C4 in atu ka zawn ah hin a herh caan ah biarung a tlai tawng tham tawnmi ka si. Tu lio kan boruak ah hin ralram ah hin kan hman bikmi he biarung pawl he an si ko nain kannih CDF Hakha Council lei hin atu ralram ah kan hman bikmi biarung pawl a min cu ka chim lai lo. Mah pawl he kan ngei kho lo. Ka lei kanmah CDF Hakha Council zong hin rung department zong a um cu an um kho ko nain ka zawn atu tiang ka vankham operation tiin ka zawn operation ah hin min an bunh a ka zawn tiang hin cun CDF Hakha rung department lei zong in a kan telpi kho rih lo. Ka dang lei ah lungkhar lei kam deuh an telpi khawh hna tu ahcun kan thei rih lo. Cu a si caah ka zawn kan raltuknak ah hin Thantlang durung team deuh he tiah ka zawn ah hin naihniam deuh he tiah rian kan ṭuanṭi hna. Atu kan hnulei kahdohnak zong ah hin kanmah durung lei zong hin a dang hriamnam meithal Bawmnak zong hin minung tampi kan hliamh khawh hna, kan thah khawh hna ti ruahchannak zong kan ngei. Nain Thantlang lei he atu kan hnulei deuh kha anmah an hawile Thantlang zong khan pakhat mailei khan a tlaimi kha a van thih tikah khan an van kan kir tak ta ral he le naihniam ti kan um tikah khan keimah nih khan drone kha kan hnu zarh chung zarhkhat zarhkhat le tlawmpal kha ka van tlaih i atu kha kan nih zong kha sau deuh tlangcung kan van um ṭan deuh lawngte front line deuh lawngte kan van um tikah khan tihni khan anmah Thantlang lei drone tlaimi pakhat kha rak phan ṭhan i kei zong he ka van tum kho ṭhan ta. Ka zawn kanmah umnak ah hin ralram kan si bantukin ral hatiah naihniam tein um pengmi kan si. Drone he ka zawn C4 C5 ca tal ah hin cun a zungzal te hin full time tein mah ral tuknak ah kan hmanmi drone pakhat te he rak kan chiahpiak kho law timi he ka duh ngaingai. Ka zawn drone pakhat a kan chiahpiak khawh ahcun drone pilot lei siseh, bomb lei siseh, ka zawn kanmah C4 chung te zong hin felfai te le e ṭha tein kan tawlrel khawh lai timi kha hriamnam lei kong tiah khan tlawmpal te pehtlai in van chim ka duh. Ka kanmah CDF Hakha Council lei in kan nam hna lai, kan hal hna lai tiah ralkap ngiatthlainak a kan hmanmi drone fami te hmanh kan halnak hna he thla thum leng si cang nain atu tiang ah mah drone fami te zong ha a kan pe kho rih lo. Mah si caah hin kan herh ngai ko timi kha ka zawn nan zapi sin zongah khan van chim tak ka duh tampi ka lawm. Selaw kan i lawm taktak si ka hin vai ah fiang ngai ten tuzan nan kan chimhmi hi raltuknak kong in si, buk hngahnak kong in si, CI kong nan i thup dornak si. Cu lawng hmanh si loin drone tiang zong atu na vun kan chimhmi kha ṭha tak tling ngai tein khi ralkap bu pakhat nih a herhmi thilri kong he nan vun kan chimh i tu ah tuzan caan ah rak kan zohtu vialte zong nih hin nan lung a fiang thiam lai ti ka ruah i tuzan ah kan lung a fian awk ah a biapi ngai rua tiah kan ruahmi cu tuzan ah kan zohtu vialte zong nih ral tuk tikah hin zeitluk in dah zei vai ah khi rak cawlcangh le rak fian hi rak biapi tuk. Atu zan ah an kan chimh tikah hin tampi nan khuaruahmi nan hmuh ning tampi khi aa phundang men lai ti ka zumh. Kan theih bantuk kan hngalh bantuk in a rak si lomi a chungah thil tampi a rak um ti zong kha tuzan ah fiang te nan kan chimh i cucu tuzan ah hin vai ah nan cung hrim ah hlei in kan i lawm tuk i drone kong he pehtlai cun vun in hal ta ning law Hakha CDF zong hi atu hi drone project ti kha kan hnulei hrawng cun biatak tein kan vun diar i atu hi ṭhawng chin in nizan ti ni zong ah vai nih thimmi thar zong nih hin atu hi kar a hlanpi lai tiah kan ruah i tuzan i kan zohtu mipi vialte hna zong nih vai ah tu i drone kong na vun chimmi zawn te hin hmailei ahcun kar fak deuh kan hlan cio hrimhrim a hau i drone lo hin cun hriam le meithal lawng hin cun nan theih bantukin harnak tampi si cawng an rat tikah kan i harh tikah hin tuzan ah vai ah na chimmi te zong hi an rak tuaktan cio lai ti ka zumh i hmailei kanmah Hakha CDF supporter vai ah ramdang hrim zong nih hin project tha taktak in a si khawh chung in kan rak i zuam lai ti zong kha tuzan zong ah vun chim tak ka duh. Cun kan mipi zong nih a liam cia zeimawzat vai ah tangka nan rak pekmi ka hin drone project ca kong he pehtlai in atu he ti rian a tuan cuahmah lio si. Drone zong vai ah zeitindah khuazei zawn in dah kan hman lai, sitcawng zeitindah kan lai ti bantuk tete zong atu hi he tiah kan ralkap hna le vei hna zong he i ruah lio si. Tu na chimmi zawn te hi a rauh hlan ah ka hin kanmah CDF supporter lei zong nih kan rak tuaktan hrimhrim lai ti zong kha hika hmun te zong ah vun chim tak ka duh i cun ram a kan bawm chantu vialte ka hin ramdang i khuasa vialte zong nih hi kan drone kan Hakha pi ah hin biatak tein tlamtling tein drone kan hman khawhnak hnga ding caah hin ngeihchiah chawva zong hi kan philh piak hrim hlau ti zong kha ka hin vun chim tak ka duh mi si. I vai ah mati sia cun ka hin vai ah biahalnak zeidang lei kha kan vun lut ṭhan lai i iang iang kha vai ah hla te vun kan sak piak ta law cu di cun kan biahalnak tete dang kha kan vun peh ṭhan hna lai. Tuzan kan biaruah a nuam ngai te ka hin puze hi avai ah a tlang a vun kan kawm piak te lai i mah di hin tlawmpal cu di cun biahalnak dang le vei dang tete zong kha kan vun peh lai i tu cu iang iang sinin vei ah hla kan vun ngai ta lai. Okay, thawng caan na vun ka pek ṭhan i ka lawm. Atu ka vun sak ningmi cu ka naupa pakhat nih ralram i a kal vemi a hawipa cakuatnak te ca a phuahmi si. Ka kawi sin cakuat te mah hla ka vun sa lai. Kawi thingtang le ramtang ah na tlamtling maw? Kan zun ngei ah mitku cim lo na na um maw? Hmanhseh nang cu kan miphun nih bochanmi paralṭha na si. Lungṭhul loin teinak tak he kan sinah rak kir ṭhan mu. Nang cu kan miphun le ram ca tiin na nunnak thap in raldomi na si. Kan in zohthla tuk mu ka kawi, na himnak ca thla kan in campiak. Teinak darkhing tum in kan sinah ni thar sin in rak kir ṭhan mu ka kawi. Ka kawi kei loin ni caan hna na hman caan khin lungli leng in um caan na um ṭheo lai mu. Hmanhseh nang cu kan miphun nih bochanmi paralṭha na si. Nungdam te le him tein kan sinah rak kir ṭhan mu. Nang cu kan miphun le ram ca tiin na nunnak thap in raldomi na si. Kan in zohthla tuk mu ka kawi, na himnak ca thla kan in campiak. Teinak darkhing tum in kan sinah ni thar sin in rak kir ṭhan mu ka kawi. Ka lawm. Siseh iang na cungah tampi lawmhnak kan nei. Vai ah a bia in kan chim tawnmi si te ka ruah nan hlan a vun sak ahcun phundang pi si. Vai ah khi a power a vun um dan khi vai kan ti lai thazaang a vun um khunmi pi khi lo e hla kan timi nih hin vai khi zei kan ti lai bia thong tampi chimmi nak song hin hla biafang tete pakhat hnih nin tampi a vai ah khi a rianṭuan dan a power ngeih dan a dang ṭheo tawn i tuzan zong ah hi bantukin hla tete saknak in kan miphun le kan ram ca i na cawlcangh ve nak cung zong ah hin kan i lawm tuk ti te zong vun chim ta ka duhmi si. Kha ma ti si ahcun ka hin Pu Ze sin khan a karlak te a caan kan vun ngei ta ṭhan lai i Pu Ze zong tuzan ah an chimmi vialte nangmah tlangpin nangmah zong nih na hmuhmi le na theihmi si sihmanhsehlaw kan miphun dohthlennak ding caah hin kan thachiatnak tiang lawng si hlah seh kan zapi tein zeitindah hmailei tu ah tuzan an kan chimhmi tu hi fek khi a cangmi tu kha a si i sihmanhsehlaw thachiatnak ding ca si loin thil a simi tu kha a si i hmailei tu ah zeitindah thazaang kan ṭawnṭi khawh lai ti bantuk zong nangmah nih a ṭha bik na timi paoh kha nangmah caan kan vun in pek lai i cu di cun kan biaruahnak te kha kan vun peh ṭhan lai. Siseh Pu Thawng tampi ka lawm caan na vun ka pek ve ṭhan i tunai ah kan ralkap hna Battalion 4 Company 4 nih fiang tuk in an dirhmun an vun chim dih. Ramleng lei in zeitluk in dah bawmhnak an kut cungah phak tiang an khan fiang tein an vun chim dih. A kan zohtu CDF Hakha Sport sport thar pawl zong kan lung a fiang lai te zumhnak ka ngei. Khakha a biapi takmi si. Karlak ah pehtlaihnak a um lo caan tete a um tawn tikah zei bantuk bia khi dah fak deuh in chim zei bantuk bia khi dah ti khi a um tawn i a chim kho deuh pa nih chimmi kha zumh zong kha a um tawn. Atu kha cu fiang tein ground level bak ah anmah ral a tu takmi nih zeitluk in dah an dirhmun an harsat ning CI lei kong sia an i zohkhenh ning vialte an vun chim dih tikah kha mipi kan caah sullam nei takmi si zei khi dah kan dirhmun si timi kha mipi zong kan i fiang lai te zumhnak ka ngei. An cung a lunglawmh awk taktak a si. Cun tuzaan ah kan ralkap pawl sin zongah thazaang pek pakhat te ka vun duhmi hna cu nan tha chia hrimhrim hlah u. Nan dohmi ral hi kan miphun ralpi si kan zapi te nih kan doh ṭi lai timi kha pakhatnak te ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah tutan ah June ni 24 ah CDF Hakha Sport Team of North America annual meeting zong tlamtling tein kan tuah khawh. Kha khan kan upa te nih tukum 2023 ah budget a kan suaipiak mi um. Cucu 2 million project tiah kan rak au tawn mi kha si. Tu hi kum khat chungah hnak cheu kum cheu kan kal cang. Hi kan kal tik zong ah hin naite ah report kan treasurer te nih report an kan pek tikah hnak cheu tluk cu kan chuah khawh cang tiah report a kan pek. Lawmh um taktak kha kha vialte a kan petu kha Khrihfabu, Hakha peng chung Khrihfabu, pengtlang vialte le sangkip vialte nih le mipi nih nan thawhmi thazaang si. Kan ralkap pawl zong nan nan thachia hrimhrim la ti kha vun chim ka duh. Cun pinah vun pe chap ka duhmi cu pengtlang aiawh upa zong an tling, Hakha khuachung sangkip aiawh zong an tling. Lungrual tein hmailei ah zeitindah kar kan hlan lai timi kha ruahnak zong tampi an chuahmi um. I hruaitu thar hna zong nih tampi kar ah a kan hlanpi lai i ral kan teinak ding ah hin zei khi dah kan i hmaithlak deuh awk si timi zong kha tampi khua kan khanpi lai i thawng zong a kan thenh te lai. Cun a pahnihnak ah vun nolh chap ka duhmi cu kan ralkap pawl hrimhrim nan lung a ṭhawng, nan lung ai rual, kan i bochan bak hna. Nanmah thawng in hi ral hi cu kan tei hrim a hau timi kha van chim ka duh. Cun zei ruang dah kan tei hrim a hau timi kha vun peh chap te ka duhmi cu tawi tein hi ralhrang nih kum zeizat leng luang khi dah kan uk cang. Kum 70 leng kan uk cang tikah zeidah kan miphun chungah cang. Asia ram chungah ram rum bik kha ram sifak bik ah kan chiah. Fimthiamnak a sang bik ram kha fimthiamnak a niam bik ram ah a kan canter. Chiang lei healthcare lei ah a ṭha bik ram kha zeihmanh healthcare system a um ti lo nak ram ah kan cang. Nihin ni ah kan theih ko mi Hakha khin zeitluk in dah thi lo khi a tam. A thi lo hnga ding mi tam tuk kan thi. A chan cu kan ram ah kan khua ah health system a ṭhat lo tuk caah duh zong duh lo zong ah Rengkun kal kan hau, Mandalay kal kan hau, kan khua zeihmanh a um lo, a kan tuahpiak lo. Kha vialte nawl a ngeitu kha ralkap peng khan si. Hi vialte hi kan tei hrimhrim kha a hau. Kan tei lo a si cun hi nakin kan zual chinchin peng lai, kan miphun ca tiang kan ṭihnung, kan miphun tiang a lo kho dihmi dirhmun ah kan kan phan. I mifim nih an timi cu ralkap nih dictatorship nih hin zeitindah khua an khan ti cu an uknak a feh khawhnak ding ah hin pakhatnak bik ah an tuahmi cu number one ah an mipi kha ca an rel tak hna lo ti si. A pahnihnak ah an timi cu kum sau deuh uk chap an duh hna si cun ca an cawn tak hna lo ti si. Ca an thiam tak hna lo. I zungzal uk an duh hna si cun an ziaza an hrawh hna an ti. I an ziaza a rawh hnu khan cun uk an fawi tuk cang. An duh paoh in tuah khawh dih si. I hihi kum 70 chungah hi ralhrang nih kan ziaza a kan hrawh dih. Kan rawk dih. Khakha tutan kan dothlennak nih hin cun kan nau le kan ralkap pawl ruang ah raltu mi mifim cathiam lawng te an si. Chiaṭha thleidan khawhnak a neimi lawng te nan si tikah hihi nanmah hrimhrim nih lungthin fek tein kalpi khawh kan zuam u law hi ralhrang hi kan tei lawng hmanh si loin kan ral kan lungthin chungah kan miphun chungah a ṭha lomi kan ziaza a rawkmi vialte zong hi remh caan dih a cu. Khakha kan i remh chih dih hrimhrim kha a hau. Cucaah cun kan ralkap pawl zong nan lung ṭhawng ko seh, nan lung i fun ko seh. Mipi lei zong nih kan i dirkamh hna lai. Hi nakin nihin ni ah bia kan ngaimi kan mipi vialte zong thazaang chuah chin khawh i zuam ko hna usih. Hi ral hi cu kan tei lo cun a si kho hrimhrim lo. Kanmah nihin ni kan nunnak ca lawng a si lo. Hmailei kan ram le kan tefa le kan miphun ca pi tiang an khin ruah ahcun kan tei lo ahcun a si kho bak lomi dirhmun a kan phan. Cucaah cun kan thazaang chuah deuh chin ko hna usih, kan lung i rual deuh ko seh, kan ralkap pawl zong nan lung ṭhawng ko seh. Nan i pekchanhnak vialte cungah kan i bochan hna, kan i upat hna, thazaang kan i pek hna lai, kan i dirkamh peng hna hna lai. Nanmah i a za cang nan ti hlan lo paoh kha cu zungzal in kan i dirkamh hna lai timi kha biakamnak zong kan i tuah bak hna. Tampi ka lawm. Siseh ṭha taktak Pu Zen na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah hin rak kan zohtu vialte hna biafian kan duhmi kha si. Fiang tein kan ralkap hi an thiam caah an chimmi bia an tonmi te khi chimmi an si. Hi kan mino hna hi an hmuh ning te chimmi an si. An ṭuanmi te chimmi an si. Cazin te he an chim bia an chim lai hmanh ah ca te he bia chimmi an si. Thiam ngai in online zong i a aumi bantuk an si hrim lo. Mah kha kan fian zungzal a haumi si. Nihin dohthlennak kan timi zawn i a value taktak kan timi cu cu si. A man ngeihnak kan timi hi mi si. Chim thiam khin a si lo. Rel thiam khin a si lo. Mah kha zawn dohthlennak hi Laimi tampi nih kan fiang kho tawn lo. I mipi dohthlennak kan ti lengmang mi cu zei da si kan cun thiam le thiam lo um lo. I timh cio khi si, i thawh cio khi si, tuah khawhmi cio i thawh bak kha si. Tu zan ah hin maka zawn te hi an kan chimhmi chung hin nan lung a fian ding, kan lung a fian ding a biapi bakmi cu zei da si kan ti sin an kan chimhmi chung te hin zeidah kan tuah cio ve lai ti kha tu zan ah kan i fian ding herh. Zeitluk in dah an har an sat, zeitluk in dah an re theih, an ṭuan ning le an rel theih, a vai theih ning le atu i zeimaw caan ah hitihin a si men lai ti i ramdang hna i kan khuaruahmi hna zong he aa rak lo lomi thil tampi um kho. Cucaah cun cu zawn nan tuah hau, cu zawn ti kha tu zan ah ka hin nan mah i nan mai nan khuaruahnak kha hohmanh nih Chin miphun khuaruahnak kha ka hin khi zei kan ti lai khi phundang pin force tuah si loin rak ruat cio men kan dohthlennak hi nangmah tein tuaktan cio men ko zeidah kan tuah ve a hau ti kha tu zan i kan mino hna an chimmi chung hin fiang tein a lang rua ti ka ruah. Cucu nihin ni dohthlennak i Min Aung Hlaing nih a tei lomi dohthlennak cu si. Na tuah khawhmi te na tuah ve, na ti khawhmi te na ti ve, na thiam hlei zong si lo, na hngalh hlei zong si lo. Khati na ti ve mi kha Min Aung Hlaing nih kan tei lomi cu si. A thiam ngai ngai mi hriamtlai tampi in rak um ko kan ram ah hin. Hriamtlai phun phu phu tampi in rak um ko. An tei hlei bel lo cu. Hriam ṭha ṭha zong an nei ko cu. An tei hlei bel lo cu. Vanlawng kahnak hna zong wa te hna an ngei ko cu, ral an tu hlei lo cu. Vanlawng kahnak khi a che a cer a cernak in an hmuh len ko lai cu. Ral a tuknak lo cu. Kha kha Min Aung Hlaing a ṭih nai sai lo. Cucu nan fian dingmi si. A celh a thiam tuk ka pawl kha. Nihin ni a thiam lo bikmi, aa har bikmi cu na tuahmi te kha rak tuah ve u. Tangka thawh ding cu rak thawh ve bia ko u. Ka hin hi kan CI lei a kan tlaih piaktu hna, cun ka hin rawl lei a kan chuan piaktu kan far le tete hna zong tu zan ah vun zoh hna hmenh u. Cucu mipi dohthlennak i a spirit taktak cu hi zawn han fiang te nan hmuh lai. Tuzan ah phundang pin a ruat i ah cu bantuk hna bia nan chim e khati hna ti khua a ruat mi hna nan um sual si ahcun ṭha tein nan thluak rak i check ṭhan u te tuzan zong a chim ka duh. An kan chimhmi taktak hi nan tuahmi te nan timi te kha nan ti ve hau ti kha tuzan ah fiang te nan kan chimhmi si. An ṭuanmi te bak khan chim an hmuhtonmi te kha tuzan ah an kan chimhmi si ti te zong kha ka hin a hlei tein vun nolh ṭhan ka duhmi si. Ti si ahcun kan ralkap lei khan biachimnak kan vun peh lai i atu cu dang caan um rih min um si ahcun biachimnak lei khan kan vun lan rih lai. Cun kei nih ka rak chim lei i atu i hika zawn i kan chim le hika i kan rak ṭhutmi ah hin a tampi kan chim sualmi zong um lai sinain a hleihluak in kan chimmi pakhat hmanh um lo. Ka i a hmunhma i kan tuar innak le a cangmi thil te kha a si khawh ning in a hmaanmi tein ralṭha tein kan rak chimmi kha si. I atu kan nih hika i a ummi hi B4 C4 chung in kan si. Hika zawn hin zeiruang dah nan um tiin a cheu nih tampi zong a ruatmi nan um kho men, an um kho men. Zeiruangah ti cun kan nih hi kan rak i thawk ah hin B1 2 3 Hakha i mah battalion pathum lawng kan um lio hin B1 ah a rak ummi kan si. Sinatin B4 hi i chap cang seh, B4 hi i tuah cang seh ti hnu in B4 hi Hakha chung i a cawlcang deuhmi Hakha ka lei rian a la deuhmi hi battalion pakhat rak i chap hin hin kan hi B4 ah ummi kan si, B4 C4 in ummi kan si. Sinatin zei ruang dah hika in kan umnak hmunhma hika in Hakha he aa hlatnak hmunhma kan um ti cun ka hin um i tin a si khawh chung in kan ral kan kham lai, ka hin kan tuah ve lai tin timhtuahnak ngei in kanmah hi Hakha he aa hlat pin Thantlang Thantlang tu hin niam deuh in Thantlang pawng ah kan umnak a si. Hi ka hin tin kan rak um i mah hnun sifai an rak chok ve, sifai nih an kan umpi. Kanmah chung hin battalion pali chung hin pathum hi naihniam deuh in an um hna. Pawngkam an naihniam deuh sinatin kan nih hi lam hlat tiah fu le fai hmanh aa hlat tiah cun ka hin hmunhma rak lami kan si. I ka hin tin kan cawlcangh ning dan cu mah vial khan vun selaw ka hin Khattelei ka kan ummi ah hin Hakha khuachung lei cawlcanghnak hin kan i tel ma tel hlah ti ahcun hika CC zong nih tampi rak langhter cangmi chungin khan kan i tel ṭhiam. Hika kahdohnak in a herh ahcun ralram ah sitku tin hei ti ko selaw sitku zong hin a herh ningin a kal ṭhiammi kan si. Khuachung cawlcanghnak ah a herh ningin khuachung hin hika ramlak i a hlat takpi khin a va kal in khuachung cawlcanghnak zongah aa telmi kan si kanmah sifo he hi kan telnak he a phunkip in khuachung cawlcanghnak zong siseh ka dang kanmah hmunhma lawng si loin ka dang i kahdohnak zongah hmunhma vela in kahnak zongah a kalmi kan si timi ti zong kha kan vun langhter chih duhmi si. Hi ka kan umnak ah hin vun chim ko selaw eidin ah hin i phawtzamhnak ti hin kan nih hi a hlatnak hmunhma a dang deuh ummi kan si tik hin a dang he aa zat cio tein tangka phawtzamhnak eidin phawtzamhnak hen tin a hmu dongmi kan si. Sinatin hika kan hmuhmi in a dangdang kanmah lei in a dang in a rak kan bawmmi an um si cun mah an kan bawmhmi ti cu kanmah in sakhan saknak ca zong siseh sakhan saknak ca zong in a hleihluak hman loin muka muka lawng sak in hika hin harsa ngai in tin ummi kan si. Hika kan hmuhmi kan ngeihmi kan tangka te hi tlang kip ah hin hmun li nga hin facang hi kan rak khon kan rak chiah i mah hi kan chiahmi kan thilri pawl hi atu bantukin ral a can te tikah ral kan i kah te tikah a herh te lai tin timhtuahnak rak ngeih chungin tlang kipin facang he kan rak chiah i atu kan i chiahmi facang pawl atu i tlang kip i kan chiahmi chiti eidin dasi zongah mah pawl he atu hin kanmah ta kan hman thluahmah i atu hin a dih cang. I kahnak he atu ti mit he atu khat lawng si lo tuan ah um lamang mah chung zong cun hi bantuk te kan thilri kan rak hman lamang hi kan nih cu tetkhoi pakhat lawng si tikah hi tetkhoi sakhan hmun nih a chim ciami he pehtlai in pa hin hnipuan hnipuan timi ah khan tlawmpal te kan palh sual ko men hnipuan cu kan ring hna lo natin puan minung za te hna phak ah kanmah e ka a ummi tetkhoi pakhat lawng nih vun rin ding har ngai natin ka chung vialte zong he tangka a dang i bawmhnak ti um hin puan i phah a si khawh chung kan rak zalh le mah ti hi kan hrawmh hna i ka ral dohnak hin puan i phah mah hi kan hrawmh rih hna i mah tiang he khataleng kan bawmh hna i tin kan hman mi si i mah tuk ti khan kan cawlcanghnak si. CI tiah kan kan CI nih a chim cang bantuk khan CI he a dang in a rak chuakmi tampi um lo i a dang a rak rami khoika in hika ral hmun si tikah ral hmun zawn a rak rami paoh nih CI zong an i ken lo. Sinatin hika zawn chung i kanmah i ṭetkhoi pakhat te nih kan ngeihmi CI te hrawmh in hika hin CI cu ka ral hmun kan i thlop i hmun himnak tiang he khattelei in an phak khawhnak tiang he ka han ṭuanvo kan lakmi kha si timi ti zong kha atu khinnak van chim chih duhmi si. Hi eidin kong ah eidin kong ah siseh CI zong siseh hika hin kanmah nih a si khawh tawk in kan ngeihmi ti hi tin kan hmang hna tin kan cawlcanghnak si. Atu tiang ah atu zong hin a si lio thluahmah mi zong hin atu tiang si i tampi khattelei in ral kah ding a rak rami zong hin meithal le kuan lawng si loin a herhmi te sleeping bag te tel cu rak ken u hei ti zong kha kan cah tawn hna na an rak ken kho ve tawn lo lak hruk in ral tuk lengmang si tikah hi sinatin ka hin sleeping bag he kanmah i kan i zalhmi hi zaleng si cang za le sunga franc si cang sinate kum khat hman ahcun furpi kan hman ahcun hman awk than tha ti lo i mah hin tangka he a hlei hlok ngai kan dih ya mi hi khattelei in kanmah Hakha CDF lei zong a lutmi si lo i hi kanmah chungin tangka a leng in kan hmuhmi tlawmpal te kan khon i mah te kan rak zalh i kanmah in a kan bawmchantu kanmah lei mipi a kan bawmchantu hna i an kan bawmchannak te kha mah tuk te kan rak hman. Khan atu ah hin raltuknak ah icon hau icon zong he lungza leng kanmah sifu lawng nan kan cawk cang. Sinatin hi zei ruang dah mah vialte nan hman ti cun a dang zong nan ti men lai. Hi lungza leng kan hmanmi hin atu hin lung 30 lung 30 lung 40 hrawnghrang he kanmah zelo Hakha leng phanmi si. Lungza leng he hi kan rak timhtuah chungmi le kan rak cawk chung hi hi mah ti zong hi icon tiang hin hi ka han ka tin kan hmang hi ka han cawlcanghnak hin hi mah tuk ti khan khattelei cun kan si khawh tawk in a ralram hmun i ingsin an ti ingsin bantuk cun kan si khawh tawk ti khan thil kan timhtuahmi le kanmah kan ngeihmi ti kha kan kan hmang timi ti kha vun langhter tlawmpal ka duhmi si. Hi atu ah hin khattelei in cun atu kan chimmi hi a fak deuh zong in a ruat khomi zong an um natin hi khattelei entainak kan chimmi si lo sinatin hi raltuknak kan tei si lo hi kan tlamtling seh ti duhnak fak pin kan chimmi si hi mah kha a ruah zia zong ran thiam piak ko lo hi mah kan chimmi chung ah hin hal duhmi le ruah duhmi te an um cun ka ramdang lei zong siseh ramchung zong siseh ra kan tuk timi CA zong siseh Zophei zong siseh Thantlang zong siseh biaruah khawh zong a ching ti in si peng ko biaruahnak le lihnak ti zong ngei kho ko lai timi ti zong kha zapi theih awk an chim chih in duhmi si hi kan chimmi hi a hleihluak in kan chim le chim lo zong kha an lungpian lo si ahcun rak an halnak si la thatin leh khawh le i ruah khawh kan i zuam thiam lai tikah hin kan dihmi le kan hmanmi te hi khattelei in cun kanmah i hika i a ummi chungin tampi kan hman cang i atu zongah khattelei in Hakha lei zong in kanmah Hakha CDF lei zong in tampi cu thazaang an vun chuah ṭhan i atu Thantlang lei zong an vun chuah, Zophei lei zong an vun chuah ṭhan lai, an chuah ve ṭhan lai i hi an chuah ve zong ahcun hika i nan chimmi te hin atu kan aumi te hin an lungpian lomi le an fian deuh lomi um cun hika hin rak kan ruah ṭhan na selaw ṭha tein i ruah i ka hin khattelei in ka chim awk ṭha lomi detail deuh in cazin kan lak ti zong kha piah khawh le kan i ruah khawh si timi te zong kha rak kan theih piak hna selaw makha kanmah in zalong tuk in chimmi si loin khan a hmaan mi te kan cawlcanghnak tu khan fak pin kan langhter mi si hi khattelei cun phundang pi a lo lai Sincaw zong lo lai zong cun darung kong te pawl kan chimmi zong khan a chim zia kan thiam lo ruang a si i khattelei cun a hau tin kan kan hmuh ve ruang khan tin kan vun langhter mi si i man tuk cu tlang aunak ah chim phung si lo ti zong a kan timi um men ko lai sinatin makha zei ruangah dah ti cun hika a hmun hma hen tin um kho ve si lo tin kan mah i tuan i timhtuahnak kan ngeih mi chung le hika han va si kho seh lo tin ṭatkhui pakhat kan si natin hika ral hmun pakhat ah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in hika hin hmunhma a la ve mi le timhtuahnak ngei mi um ve mi kan ca hi bantuk tlamtling seh ti kan duhnak ca khan fak kan chim mi si kan palh sual mi um ahcun rak ngaithiam law fian lo mi le theih duh mi um ahcun tha tein biaruah khawh le i hal khawh zong a si timi ti zong kha a dang zong nih rak theih piak hna seh timi kha tampi vun chim duh mi si lunglawmhnak tampi um. Siseh, ka hin na cungah lawmhnak tampi kan nei. Nan vun kan chimhmi tuzan ah ṭha taktak si i fiang tein zeipaoh nanmah le nan dirhmun cio te nanmah le nan tlaihmi rian cio te ka han timit operation chung vialte cu ti te cun nan kan cawlpi nan kan tel vai ah he tiah nan kan vai ah nan zohkhenhmi cungah hin a hlei in kan i lawm tuk ti te kha ka hin na vai ah lawmhnak bia vun chim ta ka hin sifo nan zapi cungah khan lawmhnak bia vun chim tak zong kan duhmi si. Cun ka hin tuzan zongah kan chim cang bantuk khan ka hin fiang tein dohthlennak umtu hoiher ning vialte kan ralkap hna nih zeitluk in dah dohthlennak kan timi hi man a rak ngeih ralkap hna rianṭuannak kan rak timi hi vai ah tuzan ah fiang usih ti kha a tlangpin saduh kan thah bikmi si cu ko zawn ah fiang ngai te nan kan chimh i a sullam cu atu ah vai ah America ram ah hin independent kan phan lai i hei ruat hmanh u law independent kan timi hna America ram mi political he an i celh i an chim an rel cio ko bu zong ah hin a dih donghnak taktak i zeiti maw i caan an phanh zawn ahcun an ralkap hna kha vai ah an zawn ruah ṭhan zungzal hna. An ralkap hna kong kha an ruah ṭhan peng hna. Ralkap hna kong kha an tuaktan ṭhan peng. Ralkap ah chungah zeitluk in dah heh tiah ram le miphun kong i nai ngai yi politic ma biachim thiamthiam le holhrel thiamthiam i an i celh lio hmanh ah khan hei ruat ṭhan hmanh u law ralkap pakhat te nih nunnak a pekmi khi zeihmanh nih rak tluk ti lo miphun caah. Cu bantuk zawn tete cu tuzan caan zong ah hin a thar in kan ruah ṭhan a haumi si i a thar in kan tuaktan ṭhan a haumi tuzan ah fiang tein kan mipi hna zong nih vun fian awkah tuzan i tlangpi in vun kan chimhmi te kha si ti te zong kha tuzan ah vun chim tak kan duhmi si. Vai ah biahal ding pakhat te ka vun duhmi cu Hakha lei dirhmun kong ah hin atu si cawng a chuakmi zawn hi biapi tein har ngai tein nan i vai cu si ko i khi Timit a si zong ah cun Hakha cu a hlei in khi Falam lam an rat a si zong ah Kankaw lam an rat a si zong ah cun Timit le an va kal tiang zong ah khan Hakha cu ka kip ah khan nan cawl vai ah nan ka vai nan kal peng nan dih nan heu mi zong a tam ngai lai ti ka zumh i cu chungah nan va chimmi chung kha va um ko seh law atu i kanmah hihi sitcawng te chuak lo hin kanmah Hakha khuachung hi cu vai ah khi sitcawng hana va ruah lem lo hin kanmah Hakha khuachung hi cu kan mino hna nih hin nan ven khawh pah ngai ko rua ti tiang hna zong khi kan ruah. Sinain Hakha cu khuapi kan si tikah sitcawng chuakmi ah hin harsa taktak in nan cawl nan caang a si. Hi kong he pehtlai hin sitcawng hi um hlah selaw Hakha Rungtlang ralkap hrawnghrang hi cu vai ah khi vai ah nan control khawh ngai ko rua tiah kan ruah i cu kong te he pehtlai cun vai kan ruahmi hna cu aa palh sual maw vai vai khi sitcawng lo hin Hakha ralkap hrawnghrang hi cu nanmah nih hin mino rual nih hin vai nan handle khawh pah ko rua tiah kan ruah i mu kong te he pehtlai cun vun kan chim hnek tuah lo. Mah kong he pehtlai khan cun kanmah company pakhat nih cun a har ngai mi si leh awk zong an tha deuh lo ti kan ruat. Mah cu A khapi huap kan ka hei hal duh piak piak mi. BC seh BG seh kan cunglei an um rih i makha ka chunglei cawlcanghnak ah BC um B4 BC um i Hakha a huap in a kan tlaih piaktu BG ngei rih i mah i an rian deuh khan an rian deuh i anmah an cawlcanghnak deuh tikah khan mah te cu kan in let kho deuh mi hna le kan in let kho deuh hna le lo. Siseh tha tuk tha tuk nak ka lawm ka lawm. Cuti sia cun vai ah tuan deuh i vai kha khi timit lei i operation kong he pehtlai khan kan hnulei hrawnghrang zong ah khan kan chim bantuk khan vai ah timit operation ti hi chim le rel cu a tam ngai te cang i asinain atu bantuk in nan tep nan tuar taktak le atu bantuk i ai le din kong he pehtlai hin vai ah cun si le ai kong he pehtlai hin atu in an vun kan chim ah hin fiang khun in kan vun theih i fiang khun zong in kan hngalh i hi kong he pehtlai in ta nanmah le nanmah nan i ton tikah biaruahnak nan ah nan chim tawnmi a um maw? Cun ah hiti deuh hin khua kan sak hna a hau cang, hiti deuh in kan cawlcangh a hau dok aw. Kanmah lei zong hi vai ah khi zei kan ti lai, fak tuk deuh in kan ti tikah cunglei ka dangdang lei zong an bawmhnak a um lo tikah hin kan re zong a thei ngai hei ti bantuk maw zei maw hei ti bantuk hi nan i ton hni khat ah hin nan chim nan relmi um tawn maw? Si ka lei ral hmun i ummi ahcun a tam deuh in ka a cawlcang ṭim in cun kanmah timit lei pang deuh hin cun Thantlang le Sin he kan si i ka i commander te rak phan mi cu tonnak hi kan ngeihpi peng hna kan ngeihpi peng hna tin kan i tong ta hna lai. Hika han eidin kong siseh hika in khattelei kanmah i a hmunhma ummi kan si caah ka hin simin sikan te kan tuahmi te hi mah te zong hi i ruah hna salam hi thei ve u. Hika han atu kan CC nih a chim cangmi bantuk khan tlang cung ah hin ka zon hin point point ka zon hin ral hngahnak a hmunhma te ka zon ka zon hi kanmah nih kan duhnak si ka zon hi kan zohnak si mah zong hi thei ve u ka rak zoh ve u ka zon hin kan um hna lai timi hi fakpin biaruahnak kan ngei peng a rak rami paoh sinah hin hi anmah zong cu kanmah hmunhma zohnak cu an lungtling ve ka hmunhma kan zohnak te cun atu ah hmunhma kan lak i kan khamnak hna si ka timi tlei pang ah hin cun hi fak deuh in zelo ahcun Thantlang lei zong siseh nan upa deuh i a sang deuh mi zong hi rak kan rat piak u ti hi fak ping sum hna. Kanmah Hakha lei zong kannih lei hi ka dang aa hlat deuh tik hin rak kan vehvet deuh u. Zeruangah cun Thantlang le Hakha in ramri in CDF cu kan si ko nain Hakha le Thantlang cu tlawmpal aa dan deuh tik hin hika hin hmunhma i a lam kan si tik hin biaruah awk ah te cun annih Thantlang siseh Sin siseh sin in cun bo boli tiang an rak phan, boli bo thum bo hnih an rak phan. Kannih hika cun cun company pakhat lawng si tik ah hin ti bantuk biaruahnak caan zong kan har deuh ngai. Sinatin mah hin nanmah zong rak kan telpi u ti zong Hakha lei he a tampi i tampi kan sawmnak hna um. Hi rian rian tampi ruangah an i manh lo ruangah hi ral tuknak le zalo kong hin saupi cu kan umpi kho lo nain a chel caan cu an rak kan veh ve tawn. Hi Thantlang lei zong hi anmah i commander deuh hi an rat khawh hi tlawm deuh. Hika hi ral tuk ding in an rak thlahmi hna ralkap deuh lawng he an rak thlah hna i natin i tuk tak hin cun ralkap anmah lei in upa cu an rak ra ve. Sinatin mah i i kah tak hlan in timhtuahnak um chung dingmi hin kum hnih chung kan i timhtuahnak kan ngei cang ka zon hmunhma hin hi mah tuk timhtuahnak chung hin upa deuh zong rak ra na seh, eidin kong zong seh, hi bantukin icon kong zong seh, i chawnhnak satui satui lei ah mah zong hin rak ra ve na seh, eidin kong zong seh, makhan hikan i ihnak thutnak dirnak ca hin hi bantuk te zong hi tampi timhtuah hau timi zong hi kan chimh hna i vun chim lo ko cun atu khan hmun khan a sau deuh le ti keimah tu nih vun sau deuh vun chim ko ning law hika hmun ah hin kan umnak hin thing zong hau i thing zong hi hlam cia in hin hika hin kan rak tuah i ka kan um chung hin ral hmun ni ral hngah lawng si lo hin thing hei te a dangdang zong hi rak hlam i tin rak tuah chung si. Hi mah hin sin i nih tlawmpal an kan bawmh ka ummi chung khan thing hlamnak hin Natin an kan bawmhmi cu cheuhra cheukhat hrawng an kan bawmh lai. Cheukhat hrawng cu thinghlamnak a dangdang eidin kong ti kong mah tuk tiang he ka han a herhmi a phupin a thu diarmi kan si tik hin a herhmi tampi um i mah vialte hi kanmah C4 nih hin kan si khawh thawk in timhtuahnak le riantuan chung kan rak ngei. I atu ah rawlchunnak caah thing vun hau chap in ti awk tha lo i mah zong he kan hlam sinatin atu bantuk ah cun mi kan tam tik hin kan hlam ciami hi kar hnih thum kar li kar li kar nga hrawng si lai sinatin mi thlakhat hnih cun dih than dih hnik i man tuk te zong khan thal hin tin rian tuan chung thing hlam hei te lam cycle ka zon ka zon cun ting kal hau ti lai tin cycle lam hei ti a si khawh tawk in a dangdang zon tuanvo kan rak lak hi ka zon hun ha hin ing sin si bantukin kan rak zuam mi le kan rak tuah mi ka si. Sa kan i lawm taktak si na vun chimmi tha tuk i karlak te ka vai ah update kan vun ten ta lai i tuzan ah ka hin ngaihchia chawva rak pe mi tamlak te na kan i hmuh hna i nan cung ah lawmhnak chim cawk lo kan nei i update kan vun lut ta lai i vai ah vun kan vai ah cu di cun kan caan kha kan vun peh than lai. Iak iak sin update kha vun kan tuah piak ta seh law. Okay, tuzaan caan ah tampi nih thazaang nan rak chuah i pumpak pakhat cio nan cung kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Pakhatnak ah Rory Tawk Sang Lian zakhat, uh, pahnihnak ah Iang Iang keimah zong zakhat ka thawh ve. And Thomas Kung Tum dollar zakhat, Lian Thang dollar zakhat, Tial Peng dollar 50, Zung Hnin dollar 50, Tawk Cem dollar zakhat mah vial he tutiang ah thazaang a pemi nan si. Nan zapi cungah kan i lawm ti langhternak caah kan kut kan vun piak hna lai. Thank you, Thong. Talo kan i lawm iang iang tha tuk i vai ahcun tuzan ah rak kan pemi vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah minung tamlak nih ka hin an rak thawh an thawngpang nan theih an sining vialte fiang te nan kan chimh i hohmenh tuzan ah kan lungthin ka hin an chim cang anmah nih an kan chimhmi te kha si an kan chimhmi cu ka hin tuzan ah anih anih ti i buaibai duhnak i kan chimmi si lo thil kan tonmi te le thil a sining te tu kha kan chimmi si ti kha an chimmi si tuzan ah anmah theng kan sawm duhnak hna a ruang hi zei si kan ti si ahcun thil ralkap pakhat i anmah lawng si loin tuarmi an ngei cio ko lai vai ah khi zei kan ti lai retheihmi khemh lei kip hin an ngei cio ko lai cucaah tuzan ah hin ṭha tein hmu kho cio u law kan mipi vialte hna nih ralkap an cawlcangh ning le an khuasak ning le an ṭhutdir ning le rian an i phawt hna ning le cazin an tlaih ning le ral pakhat an tuk lai an rak i timhtuah ning vialte kha rak ngai cio u law tuzan ah hin vai ah zei kan ti lai khi vai thil tampi nan hmuh lai ti kan zumh. Mah kha te kha tuzan ah theihter kan i duhmi hna, tuzan ah fianh kan i duh bikmi hna kha si. Cucaah cun ka hin nanmah tein nan ruah ve dingmi nih hin kan dohthlennak dingah nan tuaktan ve dingmi zeitindah kei zeidah ka tuah ve lai ti kha cun zeitindah thil a can ram chungah zeitindah um ti kha tuzan ah fiang tein hmuh khawh ding ah hin company pakhat i a umtu dan a mitthlam kha tuzan ah kan i fianh duhmi hna si. Hi CDF ti cu cu ne kha khan na ti bantuk bia hna a um pah theo tawn ral an tei lai maw cu ne khan na ti kha tampi um theo tawn nan peng le nan tlang e ti bantuk hna zong khi tampi um theo tawn nihin tluk i kan Burma ram ah ral an tei um bal lo ma kha zeitik hmanh ah tuzan caan zong ah kan mipi zong nih nan fian a hau i ralkap bu thawng thawng an um ko Burma ram chungah i vai ah an bu thawn ning hna hi Kachin te Karen te hna zong nan theih nan theih nan hngalh dih mi an si ko zeitluk in dah an rak thawn i nihin ni ah zei bantuk dirhmun dan dir nan theih dih ko nan hngalh dih ko an pine pakhat cio hmenh kha an veng kho lo i vai ah vai min awng hlai vaka le nepi ro va lak te hna kha cu um rih ko seh an pine pakhat ven ding hmenh kha an i harh tuk i khatlei kam ah mi cheu hoi na nih meithal cawk awk ding hna kan theih ko e kan nih nih kan thiam ko e kan hngalh ko e tor tor kan hmuh ko ti bantuk hna fawi talak i online au mi hna kan um i hriamtlai pawl nih mah kha an duh dih mi si ko meithal ṭha ṭha cawk hna an duh dih ko meithal vanlawng kahnak tumtum tlangtlang hna cawk i vanlawng thlak thluahmah hna zong khi an duh tuk ko cu nihin ni tiang an tuah kho hlei lo cu cucaah cun nihin kan dohthlennak hi a liamcia hriamtlai hna zong nih tampi an rak ti len ko an tuah kho hlei mi si lo cucaah cun kan zapi te nihin ni a liamcia kum hnih chung kan i bawmhnak nih zeitluk in dah teinak kan hmuh Min Aung Hlaing cawl lo bak in a um ko hi cucu nan zapi tein kan theih dih mi si au ka tha vialte ni din dih cang doctor vialte nih zeitluk in dah mipi dohthlennak kan timi santlai lo tete tuzan i bia a chimmi santlai lo tete ti awk zong hi kan ralkap zei biachim zong an thiam ṭung lo an theih in hngalhmi zong zeihmanh um ṭung lo timi hna ko hi dawkaw Min Aung Hlaing a tei bik an si ko cu cucaah cun kan biachim kan holh rel hi ramdang ummi hna zong nih kan tuaktan le kan ruah ngai a hau cangmi si nihin kan dohthlennak ah hin cucaah cun cu theng kha theng ti awk kha si lo zeitindah kei ka tuah ve lai zeidah ka tuah ve lai ka ti ve lai ti tu kha he tiah rak i tim cio ko ti kha tu zan zong ah hin a tlangpin vun in chimh ṭhan hna le vun fianh ṭhan kan duhmi kha si. Tu zan an kan chimhmi he ṭha tuk i an cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i vei ah pu ze lei la iang iang lei ta biahal ding nan ngeih mi um lai maw? Ven nan caan vun in vei ve hna usih law. Pu Thawng kei cu a um lo anmah an chimmi ngaih tu kha sullam nei deuhmi si. Sia cun vei kha vei khi kan ṭetkhuai hmu vei kha kan commander kha biahalnak vun tuah tak ning ka duhmi pakhat te um i vei a le awk va ṭhat lo sa dang dang zong nih khan vun kan vei te ko u law ralkap vei ral tuk lai in an i phawt zamh ning hrawng hrang te huna chim awk a ṭha maw? Tahchunhnak ah anih a rian bik mi kha commander vei ah rian si a rian tam bik hi zei zawn hi a tlangpin zei zong te kha nangmah ṭawan ṭawan ngan bik cu si lai ko. Atu bantuk i eidin kong zong ah cun zei vei ah CI kong si zong ah zei zong vialte hi nangmah ṭawan bik cu si lai tikah hin hi kong hai pehtlai hin vei ah vei ralkap tete na ṭhen cheu hna ning anih nih hi cu bantuk ni tlak lai hei ti bantuk cu bantuk in ka tuah ṭha lai ti bantuk siloah kan nih cu chumhkhin deuh te le hika hmun le hi kanmah hmunhma si ah cu bantuk kan i lak deuh i cuti deuh in ka phawt hna hei ti bantuk te nangmah na rian ṭuan awk chim awk a ṭhami te vun na vun kan chim kho lai maw tan? Oh, si. A ṭhami vial la ka chim khawh tawk te ka vun in chim ve ṭhan hna le. Kan ralkap cio zong ahcun pakhat le pakhat he aa lo lomi tete zong kan um. Makhan ram thei deuh le thei deuh lo zong cu kan um ve cio hna i amah hin aa ciaphiat ah hin anih he mah le mah he aa tlak le hei ti bantuk mah cu zat za hei ti bantuk tete le mah mathin a ṭha ko lai mah hi kan i si hei ti bantuk tete kha ka hin a ka bawmtu kan CC siseh tazun upa mi le anmah lei CNA lei siseh Thantlang lei siseh a ummi tete kha te hin kan kan tuah ṭha ko lai ti khan kan i tong hna i kan i ruah tawn hna i mah te hin kan kal kan umṭi tawn. Mah hi si ko i a tlangpi cun eidin lei zong cu lungre cu a thei pah tawn ve ko i kan sakhan hnu zong cu eidin kong tampi vun chim cang ko i mati an phak chom hin maka zawn maka zawn hin a ṭha ko lai hei ti bantuk a tla cop bak hin poih tete zong cu kan chiah i an ratnak ding hmunhma he ka hin si lai hei ti bantuk plan tete kan ngeih cia ka hin an rat cun ka hin kan um lai ka hin rawl kan i chan te lai ka hin rawl kan chuang te lai hei ti bantuk tete cu timhtuahnak he kan i kah hlan deuh ti zong hin tampi zong kan ngeihmi um cun kan i kah pah chung zong in kan i ṭhial ṭhan a si ka minung ma cu zat um si ti bantuk tete zong he tete cun a kan ruahmi cu a um i ma tete cun kan cawlcang rih ko timi te cu a ka chim kho tawk min siseh law a hi ka kan CC zong nih a vun peh ṭhan te le peh herh ahcun mah vialte siseh. Siseh kan i lawm tuk. Hi second CC kha tlawmte vun hal ta ṭhan a vei ah update te kha yang yang update na ngei ti maw? Oh. Pahnih ka vun ngai ṭhan. Ṭha tuk, ṭha tuk. Berry Breeder Farm LLC nih dollar 100, Sui Bik Thang dollar 100. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tak se kan i lawm tuk. Si ahcun second CC kha atu i biahalnak vun tuah ka duh veimi cu vei kha si. Atu i nan cawlcanghnak kong he pehtlai hin Hakha mipi nih zeitluk in dah tha an i pek hna ti kha theih kan duh ngai. I nizan ti ni hrawnghrang Hakha CDF nih nunnak tam lak te nan pek i kan Hakha CDF Hakha mipi si zongah ka hin Hakha dawmi vialte kan Chin miphun chung zong in ngaihchiatnak tampi rak tuarpi cio a si. Hi bantuk tete nan tonmi kong he pehtlai zong an si ah atu nan raltuknak kong he pehtlai zong an si ah cun nan ṭhut nan dialnak kong he pehtlai zong an si ah vei ah Hakha mipi nih hin tha an i pe hna maw? An thapeknak hi kum hnih si cang ti khan a zor sual maw? Ti bantuk tete nangmah na hmuh ning te vun chim hlek tuah law mipi sin zong ah theih awk ṭhami kan Hakha mipi zong nih hin vei ah kan vei hi an rak kan zoh ṭheo tawn i cu te cu vun kan chim hlek tuah law. Na aw na phih. Hakha mipi nih tampi thazaang an kan pek. Phone te zong hin ral kan i tuk pah ah hin siseh kan lun caan i line kan un khawh caan te zong siseh thla kan in campiak peng hna, kan kan in diar kan dirpi peng hna tin thapeknak te an kan ngai. Thla zong biatak tein an kan campiak i kanmah caah hlei hrim in thla kan campiaktu Hakha mipi tampi an um i an kan dirkamh i Hakha mi zapi mipi tampi nih kan hnu le an dir tik hin kanmah zong fakpi in ṭhawng ngai in kan um khawhnak cu si. I Hakha lawng si loin kan nih hi kan umnak hi Hakha lei kan lut kho deuh ti lo i operation caan lawng kan lut kho. Cuti lo cun Hakha kan Hakha lei kan nih kan kal kho deuh lo. I Thlantlang lei kan kalnak zong hin Thlantlang khuate tampi nih hin kan va kal kan um kan ṭhutdir tikah hin tampi in kan zoh an zoh kan zohkhenh i mithmai ṭha an kan pek. Kannih thil kan zalhnak cu Thlantlang lei deuh si tikah ka lei in khua kan kalnak paoh hin thazaang an kan pek. Thazaang an kan pek len ah ṭhutdirnak zong herh caan ahcun kan kir manh lo kan cycle hna ruh ahcun cycle remhnak in a kan bawmmi zong an um i ihnak ṭhutnak zong hi khual bantuk hin herh cang cun kan va phan in umnak kan ngeih lo caah ihnak ṭhutnak zong he serem tein an kan pek i Thlantlang Hakha lawng si loin Thlantlang mipi hna zong nih an kan dawt i an kan dirkamh timi cu fak kan hmuh tikah a lunglawmhnak tampi kan ngei. An kan dirkamh ko i mah nak zong in hmailei zongah fakpin rak kan dirkamh rih hna sehlaw hmailei zongah kanmah zong kan si khawh tawk in hika hmun in ral tuk khawh le doh khawh le tei khawh kan i zuam ve le kan si khawh chungin kan cawlcang ko lai timi ti zong kha mipi sinah vun chim ka duh mi si. Sa tha tuk. Mati sia cun ka hin nau iang hla fung khat na kan ti piak kho ti lai maw? Ngah ko eh ngah ko. Tha tuk tha tuk siseh siseh vei ah iang iang sin hla kan vun ngai ta lai. Na aw na mute. Okay, sorry. Ah, cang. Okay, tu ka vun sak ning mi hi zun hla si le i tuzan cu timi si lai maw? Tha tuk lai. Ka ruahning lengin tu na dawtnak cu kei i thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang talin na philh cia na far rak manh ve mu. Tuzan tal cu ruahning ah nang tuk nang le kei nang cup silen dingin lung na mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai tiin nih hnu khirh ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei i thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang talin na philh cia na far rak manh ve mu. cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh len ding in lung na mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai tiin nehhnu khirh ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu. Lenglang an ka thlum mu kei kai uai pi hnga mitthlam in cuan ṭhan mu tuzan tu cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh len ding in lung na mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai tiin nehhnu khirh ṭhan tawn maw kan ngai tu ka dawt aw tu zan cu kan ngai tu ka dawt aw tu zan cu. Ka lawm. Ak kho tuk yang yang kan i lawm taktak si. Vai ah tuzan a rak kan zohmi cu nan i hngelh thaw lai nan hngelh thaw lai ti ka ruah. Tlangval pawl hna cu nan hngelh thaw lai ti ka zumh i cun kan ralkap pawl zong Laitlang lei ah vai ah nan rian ṭuan a nuam lai ti ka ruah. Yang yang nih ka hin ṭha tuk a kan sak piak i yang yang hi aw zong ṭha vai ah a hla sakmi a aw hi ho hmanh nih vawlei cung aw ṭha vialte ka ngaihmi lak mi zong an ngaih lomi aw pakhat aa ngaih ve mi si. E a aw hi ka uar tak he tu ah vai ah cungah tampi kan i lawm yang yang. E vai ah rungtlak au thawk kha kan chim bantukin kan nih hi Pathian hla zong kan sak, ram hla zong kan sak. A herh caan ahcun tu bantuk i kan ralkap hna nan ṭhut caan le herh deuh kan ti caan ahcun tu bantuk i love song tete kan sakmi zong kha um ṭheo tawn. Rungtlang au thawng cu kan tlawng u law nanmah le nan duhmi te kha ngaih khawh si ti kha ka hmun ah love song zong ngaih khawh si, Pathian hla zong ngaih khawh si, ram hla zong ngaih khawh si ti te kha tuzaan ah rungtlang au thawng zong kha ka hin vun kan bih peng u ti zong kha vun chim tak ṭhan kan duhmi si. Kha ma ti si ahcun ka hin kan vei ah biatlang kawmnak lei ah kan vung lut lai i ka hin kan second CC kha ka vun sawm lai cu ni cun puze lei khan ka vun kal te lai i kan second CC maw ka hin vei ah vei sakhan hmu zong kha si zong ah pakhat maw pahnih nih vun kan chim kho te tuah u law ramdang mipi hna sinah vei ah biacah nan kan duhmi te nan kan chimh lai i tahchunhnak ah ramdang hi kan ruah man tuk tluk in nan cawlcang lo ti zong si ko seh sile kan vei ah nan cawlcang ngai ko ni hin kan dohthlennak ah hin nanmah nan biapi ko ti bantuk zong si ko seh i ramdang mipi hna sinah hin vei ah nihin dohthlennak a tuahtu kan ralkap pakhat hna nan dirhmun in biacahnak te vun kan tuah u law cun a hlei in Hakha dawtu le Rungtlang a dawtu hna sin zong nih khan an vun ngaih cio lai i ra laimi a kan zohtu ca zong ah khan vei ah biacahnak te kha nan vun kan vun in pek ta hna lai i ka hin pahnih hrawng zong khan vun chim ko poi lo. Ah, si ka hin kai CIC nih sakhan hmun nih ka rak chim hmasa lai CC zong nih rak chim ṭhan ti lai. Ah, kan i lawm taktak ramleng nan kan dirpi ko. Dothlennak ah thazaang a chuah bik, cawlcang bik, a thaba bik zong nan si lai tiah zumhnak zong ka ngei. I a bik in biacah a ka vun in duhmi hna cu a kawrawng ummi le a chung ummi le a leng ummi bia an chimmi hi mipi zong nih ramleng ummi zong nih rak kan ruahpiak deuh u ti kha ka duh. Cun a kawrawng ummi tu hi nan kan theihpiak lomi hi a tam deuh i a kawrawng ummi tu hi nan kan pehtlai deuh lo i a kawrawng um lomi tu a leng deuh i a ummi tu a dang deuh i a ummi tu a chung ummi si loin a leng tu khi tam deuh zong he nan i pehtlai hna i cun veinak zong nan hmuh ning zong khi ka deuh lawng ah khin a um rua ti khin ramleng zong hi ka ka vun in hmuhmi hna si. Cucu biacah ka vun in duhmi hna cu atu a ra laimi caan ahcun a kawrawng le a chung ummi le a cawlcang takmi tu hi kan aw-aan hi rak kan ngai deuh u law pehtlaih zongah rak kan daihthlan deuh hlah u timi ti zong kha tawi tein vun in cah ta hna le vun chim ta ka duhmi si. Ramleng nan kan dirkamhnak cungah kan i lawm tuk. Nanmah thawngin hi dothlennak hi kar a hlang khomi kan si. Nan kan bawmhnak chim nan cungah chim cawk lo lunglawmhnak tampi kan ngei timi ti kha ka biadonghnak tiah vun chim ta ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, tampi kan i lawm. Hi bantuk in ramchung siseh, ramleng lei in thazaang nan chuah i tihin kan cawlcangh khawhnak si. Hinak hin nan i zuam deuh ahcun kanmah lei zong in kuan le zen siseh, raltuk zongah kan ṭhawng deuh hrimhrim ko lai. Zeicah ti cun kuan le zen hi a biapi tuk ve raltuk ahcun kan kuan zen hna vun tlawm deuh ahcun kan vun i harh deuh tawn i kan meithal hna vun ṭhat pah lo tawn hin cun thin he a phang khun deuh i mah ca hin nan thazaang siseh, nan ruahnak siseh, nan chawva siseh, hinak thawng in thazaang chuah deuh vun i zuam rih law hika lei zong hin hinak thawng in thazaang zong kan chuah ve le timi ti he vun chim ta ka duh i nanmah lei zong in atu kan sakhan hmun nih chim bantuk khan hi front line um taktak mi te he kan i pehtlaih khawh deuh le kan i chawnh khawh deuh ahcun a phanmi ha phan lomi te zong ha bantuk tete khi a herh ahcun cazin tete zong khi vun i chim pah hna sila a herhmi tete cu ama tete zong khin hmailei cu kalṭi kho cang hna selaw te zong kha vun nolh chih ka duh i a chim cangmi zong ah khan mah vial cu seh law kan i lawm tuk. Nan tha chia hrimhrim hlah u. Hika lei zong hin thazaang kan chuah ve ko ee timi te kha tlawmpal te vun cah ta hna ka duh i hika hin second CC zong nih vun in cah ve hna le. Ca ti si loin keimah pumpak i ka lung ummi ti vun chim ka duh ve. Ramleng siseh, ramchung zong siseh, hi bantuk raltuknak in thazaang a kan chuahpiaktu nan cung cun lunglawmhnak tampi kan ngei. Asinain thazaang vun pek, tangka vun bawmh le cang katin hi tuah u, hi tuah u timi ti cu tlawmpal te kan nih lei ramlak um caan cun kan feeling out deuh tawn. Hi mah te tu cu khattelei in mino kan si bantukin a forh tu nong forh ro hi ka ral hmun kan umnak hin ral kan tuknak hin ui tampi cang i hika chung zeitluk in dah har ziah ka um i har ning dan ti khi tlawmpal ti khi a dan cio ah khin kan si khawh tawk cun a zam zam tak si loin ang hngah an kan hngah hna kan kham bik ko hna sinatin kan tuah khawh lomi tampi khin hi kan tlamtlin lonak deuh lawng ti kha chim loin khan mi ti um ahcun kha lei ummi commander ti zong hi biaruah khawh man tung zen dah si timi tu biaruah le phat le phat i hal ca tial le hi an tuah lo hi a si lo timi khi cu tlawmpal mah len kan feeling out deuh tu ne i khat lei bawmh le cangka tin ka in tin an tuah lai tin si lai timi khi cu tlawmpal ti kan har deuh ton mi si mah ti cu a kan bawmchantu pi vialte zong nih a ruah ziang an thiam u kan si khawh tak cun ka hin ramlak ah um su in thu der su in kan um mi si lo caah kan si khawh tak ral kham le ral deuh ah ka nunnak pek kan um mi si kan ni kan umnak hin cu zeitik ah dah hriamngam Hakha nih a rak kah mi hin kan umnak a lonh Thantlang hmanh a phak i kan umnak hma he zan kan ikar zong a thlak khawh mi si sinatin hika hin thinphang ngai in zan zong ah mitkuh cim loin tin it ti a thu der mi kan si mi mah tikhin khattelei in kan hriamnam aa dan ruang zongah tampi a cang khomi thil um caah khan hi bantuk ti kha biachim le hika in thazaang chiatnak tu kha si lo khan thazaang ṭhawnnak tu in hmailei zong rak bawm ko timi ti kha vun chim ka duh i a pahnihnak ah pengtlang a hoih in a tuah raltu mi hrim kan si lo kan nih si ko cu hi hika ralhrang hi cu a si khawh chungin a lam kip in a umnak hmun paoh ah doh le kham khawh hi aa zuammi kan si caah hin hika a pengtlang hoih in khan fakpi in rak kan aupiak hlah ulaw rak kan chimpiak hlah ulaw ti ramdang lei zong kha vun chim ka duh deuh mi si. Hi ka hin ral cu hi Min Aung Hlaing le a rianṭuanṭi hawimi a rianṭuanṭi hawi mah i an ṭuanmi hi hrawh ding le doh ding ah ka hin nunnak pek le innchungkhar kaltak in ramdang ummi kan si caah hin biachim kan thiam lo. holh ring an thiam lo sinain a hmunhma ral kan tuknak ahcun hi bantukin line caan zong a tampi kan kho lo i line chungin he he i doh lennak cun ka chung mi ti hi thazaang tu ram pe law herh cun rak kan chawn u law pumpak zongah chikkhat te chawnh kan duh hna. Ka ral chuknak kongah ral tuknak kongah nan lungtlin lonak cun te cun i bia i chawn bia kho hna seh timi ti kha fak deuh vun chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Cah cah cu si lem lo khan hi bantuk te ran ruah piak deuh u tiin ruah piak dingin vun chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ngai. Siseh nan biachim nan biachim mi hi vai ah biapi mi lawng te si ṭha mi lawng te si khan tu cu puze kan vun sawm ṭhan ve rih lai e. Na aw na mute. Pu Thawng ka lawm tuk. Tu kan ralkap pawl nih bia an vun chim kan cu a ngaih nuam taktak khi si. An ton taktak mi thil a sining an lungchuak vialte an vun chimmi kha mipi caah santlai taktak mi le theih ṭha taktak kha si. Anmah nih tam deuh kha chim hna seh cu kha man kha ngaih a phu deuh mi a si nain tein karlak ah ka vun i tenh ve ko lai i a donghnak lei kan kal cang caah Nihin ni ah kan mipi zong nih fiang cikcek hna usih, kan ralkap pawl zong nih fiang cikcek hna usih tiah ka duh ngaimi thil pakhat te cu kan ralkap pawl nih hin nihin ni ah ral an dohmi hi an duh ruang le an huam ruang ah ral an dohmi a si bak lo. Mi fadawt cio, nanmah cio kha i tuak hna usih, kanmah cio i tuak dih hna usih. Zeitluk in dah kan nu le kan pa nih kan dawt cio, zeitluk in dah kan fale kan dawt cio hna, zeitluk in dah kan u le kan dawt cio hna. Hi tluk inn lo le ṭha tang te ah nu le pa rawlchuan, chungkhar unau rawlchuan ei ṭi kho ding lawng te a si ve mi, fimthiamnak a neimi lawng te an sinak vialte kaltak dih in cangvut le ramtang ah ruah le ei awk nei huaha loin buk le thlam tang ah an va ummi khi zei ruang dah si? Khikhi an huam hnga maw? Anmah nih duh an i thim hnga maw? Hal hna usih an i thimmi a si bak lai lai lo. Sihmanhsehlaw kan ram nih a pek ti lo caah, kan sining nih a pek ti lo caah, kan ram nih zaluannak kan duh caah, kan ram nih luatnak kan duh, hmuh kan duh caah, kan miphun nih kan biaknak siseh, kan miphun zalonnak ca dingah nihin i an nunning, an sining vialte kha kaltak in an nunnak an pek bakmi si. Khakha Pathian zong nih a kan cawnpiakmi si. Minung nih a hawi cung le a miphun cung a dawtnak ngan bik a neihmi cu an caah a nunnak pek kha si ti kha a si ko Pathian nih a kan cawnpiakmi zong. Nihin ni ah Pathian nih a kan cawnpiak ning te bak in kan ralkap pawl zong nih an kalpi mi si. Cu pinah vun pehchap ka duhmi cu Pathian nih minung hi a kan ser ka te hrimhrim in duhthimnak he a kan ser chihmi kan si. Duhthimnak nawl a kan pek chihmi kan si. Cu duhthimnak nawl cu nei kho loin Min Aung Hlaing te ralhrang nih an kan tuah i zeihmanh duhthimnak kan nei ti ti lo. Khakha Pathian nih a kan pekmi kan nawlngeihnak kan right te kha a kan chuh bak. Khakha kan lak ṭhan ding kha Pathian zong a hna tla lai timi kha zakhat ah zakhat ka zumh bak. Hi ral donak kong ah hin kan cheuhra cheukhat ah kan thawhlawm ah zei ah ti kha buaipi ding pakhat hmanh a um lo. Pathian nih a kan pekmi kan sinak te kha a kan lakpiak cu khakha lak ṭhan dawk kan i timhmi a si ko cu. Kha ca ding ah khan Pathian nih lungtlin lo pi in a kan umpi lai timi ka zum bak lo. A kan lungtlin pi hrimhrim la timi kha zakhat ah zakhat ka zumh fawn. Cun a pahnihnak ah atu ah kan raldohnak hi a luan ciami 88 khan cun va um cang ko seh. Atu 2021 February in uknak a lak tikah nihin ni tuak ahcun kum hnih le cheu kan kal cang. Hi chungah zeitluk in dah kan ralkap hna nih nunnak an pek cang, zeitluk in dah khua a kang, zeitluk in dah a rawh, mipi nih kan theih dihmi si. Sihmanhsehlaw khatlei ah a phu maw ti zong kha ruah ve a hau. Khatlei ah zeitluk in dah sunghnak lawng te hin maw kan le ngaihchiatnak lawng te hi maw kan kalpi lai ti zong kha ruah chih a hau. Hi tluk i thi lonak khuaruahnak vialte kan ton lio caan ah teinak kan hmuhnak kha tampi rak um ve ko. Nihin ni ah Lungler sakhan an lak khawh cang ko. Var kan hnulei ah var sakhan an lak ko. Cu pinah military convoys an timi pi kha motor tam lak a rak i zulmi Hakha le Falam kar ah an kham khawh dih ko hna. Kha bantuk teinak kan hmuhmi zong kha kan miphun chungah a um bal lomi teinak kan hmuhmi kha si ko. Cucu zei ruang in dah si ti cun CNF thawng lawng in a si lo. CDF thawng lawng zong a si lo. Kan miphun zapi tein kan ralkap zapi tein hmunkhat te lungrual tein ral kan doh ṭi ruangah a cang dihmi si kha vialte kha. I cucaah cun atu kum hnih le cheu chung ral kan tuknak ah hin kan lung ai rual ko, ral kan tu ṭi ko timi kha kan mipi nih kan fian kha a hau. Nihin ni ah kan ralkap pawl nih an chim an chim dih ko. Timit ah ahodah um ṭi, Zophei an um ṭi ko, Thlantlang an um ṭi, CNA an um ṭi ko, kanmah Sakha CDF an um ṭi ṭi ti ko. Hmunkhat te rawl an chuang ṭi, rawl an ei ṭi hna. Ingsin nih harsatnak an i khinh deuhmi cu tampi a um ko lai. Inn neitu nih cun khual cu zohkhenh caan a harnak caan kha tampi um. Kha bantukin khan ka dang hmun dang zongah operation nak kip ah khat khan a va kal dih ding kha a si ko. Asinain tein kan theih awk ding cu kan lung ai rual hrimhrim, kan lung a ṭhawn a hau timi kha kan fian awk ding si. Ramleng lei nih cu e bang ya timi kha supporter pawl nih ma cu deuh e ma cu deuh e timi kha um ti hrimhrim hlah seh. Nihin ni thawk hrim in um ti hlah seh kha kan teinak ding lam a si a si bak lo. Kan thachiatnak ding kanmah le kanmah sual kan i phawtnak ding sawsawh men kha si a phi chuak ding zeihmanh a ummi a, a si lo. Nihin ni ah kan herhmi cu lungrual si. Kan tlamtlin lonak tampi a um lai. CDF kan ralkap pawl zong nizan ti ni ten ral a tu min si tikah an tlamtlin lonak tampi a um lai. Kan theihthiam piak hna ding si. Kan tlamtlin lonak tu kha pakhat le pakhat kan i bawmh ding si. Thazaang kan i pek ding si. Ah hi zawn ah hin ma cu deuh cun na si awk ding si lo maw ti bantuk zong kha a si awk ding si. Cu pinah tunai ah kan ralkap pa nih kan second CC nih fiang tein a chim. Ramleng nih bawmhnak kan thawh tikah nawl neih lo ding kha a biapi tukmi si. Kannih ralram a ummi kan si lo, kawng a ummi kan si lo, zeihmanh ralkap kong a theimi kan, kan, kan si lo. Anmah ralkap kong a ṭha tein a cawng a hlathlaimi nih an tuaktanmi tu kha thazaang pek khawh tu i zuam hna usih. Kannih nih macu deuh cu rak ti u, macu cu va ti u, hei ti bantuk kha cu nawl nei tuk hna hlah usih law makha a ṭha a ṭhami si. Cun kanmah Hakha kan si ah, Thantlang kan si ah, Lai Laimi kanmah Chin kan si, CNA kan si zongah kanmah lawng nih kan tei kho lai lo timi kha ca fiang. Zei ruang ti cun rampi pakhat aiawhtu ralkap in an um ve cang mi an kan va tukmi ral kha an si an, an si tikah cun tlangcungmi ka dang le PDF pawl le an dirhmun zong kha zoh chih ve kha a hau. Pakhatnak bik ah kanmah Chinmi chungin zeitluk in dah kan lung ai rual khawh lai timi zong kha zoh a hau. Nihin ni ah fiang tein Karen ni khin har an um ngai lolo sian dirhmun ah tlangcungmi le tu to hna i tuahmi vialte lakah cun zohchunh awk tlak bik khi an si Karen ni khi. Nihin ni ah Karen ni Yayi Council an dek khawh cang. Fiang tein i nan vun theih dih ko lai nizan ti ni ah PDF Karen i PDF tayin pahnih kha anmah ralkap bak kha an kah ṭhan cang hna. PDF cu Ngingchai a tuahmi hriamtlai bu fa deuh pawl kha ralkap nih border guide force a ṭhenmi hna pawl kan si, tenbo bantuk a hmanmi hna kan si. Cu pawl cu tayin pahnih kha 115 le 114 timi hna pahnih kha ralkap tu kha an kah cang hna. KNDF an tang an tang ti ṭhan cang. Kha bantuk kha kan caah thawng ṭha taktak si. Cu pinah battalion pakhat tayin pakhat hna kha cu an tayin ning bakin tayin hmu tiang in ramtang lei ah an kiak cang. Kha bantuk tete kha thawngpang kan vun theih tikah zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Nihin ni ah mi cheukhat nih kan tei lai lo ti bantuk kan tei lai lo ti bantuk a chimmi kha an um rih nihin ni tiang ah. Kha bantuk bia pawl kha cu kan miphun chung zongah leng ti hlah seh a herh khan kan herh hna lo. Kha bantuk pawl kha a thomi zong an si lo, a dohmi zong an si hlei cuang lai lo. Chim aumi nih khin zeipi khin va chuah lem lo. I soisel a tongmi khi zei ruang an kut thuk caah a si. I fiang te chim ahcun rianṭuanmi hna kut cu a thur ti si cu. Rianṭuan lo cun kut a thur lo, zeihmanh soisel awk um lo. A ṭuanmi hna kut kha a thur i soisel awk kan tong ve. Cucu kan thazaang kha kan thazaang i lak hna u si law. Nihin ni ah Sagaing zong kha nai nan vun hmu ko lai. Sagaing forum an ti an vun dek khawh. Tonnak an vun nei kho. PDF lawng te 300 leng ummi an si. Sagaing ah khin. Cu chungah cun 173 kha kan i tong kho an ti. Ngakchia nak tam deuh kan i tong kho cang an ti. I cucu zei dah si ti cu an i timhmi bikmi cu kum hnih le cheu dothlennak kan tuah cang tikah teinak lam kha kan rak kawl tuk lo an ti. Zeitindah kan doh lai, zeitindah tinak lawng kha dohnak lei pai lawng kha an rak kawl. Sihmanhsehlaw nihin ni ahcun zeitindah kan tei khawh lai timi kha an vun i ceih tikah kan i fun deuh a hau, kan lung ai rual deuh a hau. Kanmah le kanmah a pikpak lawng in kan dohnak si loin hmunkhat deuh ah kan ṭanṭi kha a hau timi kha bia an vun fun khawh deuhmi si i hi hnu cu kan tuah thluahmah le kan i fun lai in ti. Kha pawl nih a kalpimi cu a vun fiang tukmi cu anmah zong tlangcungmi zong ka dangdang te dothlen a rak tuahmi anmah le anmah an rak i fun chin thluahmah cang. Kanmah Chinmi zong kan i fun lai. Atu CJDC bu 17 a um ko cu mu cangin atu ah Chinland Council sak an tim. Hi zong hi CD, CJDC platform kalpi an tim. Hi zong ah hin INCC timi pawl Chin a taipi Chinland a taipi khan council pawl kha an um i kha pawl kha cu CRPH kuttang ah um min si tikah zeitluk hi dah an i ceih khawh lai timi kha tu tiang a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw kan miphun le kan ram an dawt ko a si a si cun i ceih khawh ding kha a si. Miphun le ram a dawmi nih cun sinak kha kaltak in khan zeizong vialte kha pek chet khawhnak kha an neih a hau. Cucaah cun kanmah zong hi kan ser khawh lai ti kha ka zum bak. Hi ti kar kan hlan a si kan cun duhsah duhsah tein Min Aung Hlaing cu a celh lai lo. Anih cu a ṭumchuk lei an cang cang. Ralkap thazaang zong tampi an va neihmi zong a zor cang i nan theih dihmi a si ko. Vanlawng a hman ning maw? Zeizong vialte kannih tlangcungmi le mipi cu kan thazaang kha duhsah duhsah in kan funtom thluahmah. Raltuk zong kan thiam deuh, hriamnam zong a ṭha deuh. Cupinah kan lung zong ai rual deuh, a fun zong kan i fun deuh. Duhsah tein hitin kar kan hlang thluahmah le step by step in a donghnak bik ahcun teinak hi kan hmuh hrimhrim lai timi kha zakhat ah zakhat ka zumh bak. I kan lung a sau kha hau, kan i theihthiam a hau, pakhat le pakhat kan i dawn kan kan i zawnruah le kan i dawt kha a hau, cun thazaang kan chuah bak kha a hau. I thazaang lo in cu zeihmanh a si a si a si kho lo. I zei paoh kan si ah kanmah nihin ni ah kan zohtu kan si zongah zapi tein khuazei paoh ah kan thazaang chuah ko hna usih. Tutan ah Hakha CDF kan project zongah tunai kan chim bantuk kan hak cheu cu kan tlinh ti awk kha si a si cang ko lunglawm awk tuk si. A petu Khrihfabu vialte, pengtlang vialte, Hakha sang chung vialte mipi nan cung kan i lawm taktak. Pathian nih nan rianṭuannak cio cungah thluachuah in pe ko hna seh. Hi hnu zongah hi nak fak deuh in kan dirpi u, kan ṭanpi rih u. Cu lawng si loin kanmah le kan umnak hmun cio ah kan pek khawhnak zawn cio ah kan pe ko hna usih. Pek lo hrimhrim kan cu um hna hlah usih timi kha sawm kan duh hna. Kan ram le kan miphun Pathian nih kan umpi ko seh, kan tei hrimhrim lai timi kha donghnak bik te vun chim ka duh tampi ka lawm. A taktak si Pu Ze, na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah ka hin a rak kan telpi mi vialte kan ralkap nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Pu Ze cung zongah kan i lawm taktak si. Cun zan fatin ka hin a rak kan zohtu, Rungtlang au thawng a kan leng zungzaltu nan cung zongah kan i lawm. Hlei in tuzan ngaihchiat chawva rak sammi tamlak kan i hmuh hna nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun chim ṭhan le vun nolh ṭhan kan duhmi si. Tuzan ah a tlangpin kan i ruahmi nan fiang dih lai dah ti ka ruah. Hi hi kan i ruahmi hna hi zeidah si cun ralkap pakhat i an umtu an ṭhut dir ning kha kan fian khawhnak hnga ding ca tuzan ah hin tlangpin kan i ruahmi le kan i ceihkhanmi hna si. Cun a pahnihnak ah kan fian awk a si rihmi cu ralkap hna i an thinlung put te kha an thiam maw thiam lo ti kha rak hal hna u law rak an biachim holh rel nan theih dih lai. Si lei ta an thiam maw thiam an thiam le thiam lo zong nan hngalh dih lai. Raltuk ta an thiam maw thiam thiam hlah nan theih dih lai. Asinain cuti cun an i thawh. Ma cucu tuzan ah kan theih duhmi si. Tuzan ah kan zapi te kan hngalh duhmi si. Nang tah tuzan ah vai ah naa thawh ve lai lo maw ti kha tuzan i kan tlangpi kan i ruahmi kha kan chim duh bikmi poih si. Cuza cun tuzan i a kan zohtu vialte hna zong kan ral tei kan ral tuknak hi mipi dohthlennak a si caah nang zeidah na tuah ve lai ti kha tuzan ah rak i hal ṭhan hna usih law. Cun teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh hi kan mino hna nih hmenh cun pei an thiamnak an ti khawhmi nih khat tein vei ah an i thawh ve cu hi teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh kan i thawh lai. Nunnak an pek cang. An nunnak pekmi hna kha tuzing tuzan i siloah a ra laimi caan i kan kut kan dorh sual a si ahcun hihi hna kan nunnak a pe cangmi hna vialte hi kan vaivuat cikcek hna si lai ti kha tuzan zong ah chim ṭhan ka duh. Thi tampi luang cangmi vialte kan vaivuat hna si lai. Cun inn le lo tampi a rawk dih cangmi vialte kha kan miphun nih leiba kan thih hlan lo kan cham kho ti hna lai lo. Cucaah cun tuzan caan zongah cucu ruahchan bu tein kan dohthlennak hi hnu kiar awk kan ṭha ti lo i kan zapi tein hmaifong u si ti zong kha tuzan caan ah kan ralkap hna ti an kan chimhmi chungin le an dirhmun te camp pakhat i an cawlcanghmi chung khan tuzan ah kan zapi te fian khawhnak ding caah khan kan vun ruah duhmi le kai i tlangpi tuzan i kan i ceihhmaimi vialte kha si. Kan chim an chim cang hmun khat ah ka hin Timit operation chung ah ral an tu ti kar an hlang ti ti zong khan chim cang e. Pu Ze chimmi ah pakhat te vun nolh ta ka duhmi cheuhra cheukhat kong le zei kong hrawng te kha cheukua cheuhra cheukhat a pek lo ding e ti an ti cheukua chung zong an pe lo mah hna pawl kha i Cheukhat kha an vai ah an pekmi chung cheukhat chung a tangmi zong khan a pe hlei min si lo. I mah kha kha vai a chimtu pawl hi online zong hin pakhat nih an lo cang rua ka ti pakhat nih hrawnghrang an chuak ka hmuh pa theu tawn i i an chimmi chi ahcun vai a cheu ko chung in ta nan pe maw ti sala a pe hlei mi si hlei lo. Cucu si cucaah cun hin kan dohthlennak kan kha kha kan mipi hna zong nih kan i donhter lo ding ti te zong kha tuzan ah vun nolh ṭhan le a chimmi chung ka sia vun herh pa i vun vun tenh mi ka duhmi si. Tuzan ah ka hin hla kan sak piak tu iang iang cung zong ah kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak ka duh i teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh Rungtlang hi Friday zan Sunday zan ah kan au lai. Cu ti te cun hmun khat te ah ka hin kan ral kha khah nang vai ah hnu maw na tang sual lai tiah kan hnu lei kan i dop hna lai. A khah nang vai ah vai kan vai tan awk kan tha lo hi ti kan keng kan i nam hna lai i cu ti te cun teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh kan ralpi hi kan tu ṭi hna lai ti te kha ka hin Rungtlang au thawng zong in vun chim ṭhan kan duhmi si. Cu ti si ahcun ka hin kan donghnak ah Pu Ze nih thla vun kan campiak lai i cuti cun tuzan kan caan kha kan donghter te lai. Kan zat. U Thawng update pahnih te ka ngai. Sila update sorry. Yang kan i lawm tuk. Oh, sorry bak si. Ka vun tenh ta ko lo maw? Okay. Thla uk dollar 50, Ali sung dollar 100 pahnih te kha ka vun ngeih mi si kan i lawm tuk. Okay, Pu Ze nong sin caan ka vun pek. Sa kan zapi te thlacam hna usih maw? Zungzal dong loin lam kan khuai kan kilvengtu kan nih kan biak Bawipa Pathian nangmah nih na kan umpi hi vawlei cung khuaruahhar ngaihchia zawtfah thihlonak phun zakip chungah Bawipa na fale zong nangmah nih nihin tiang damnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa cu lawng si loin Bawipa nangmah nih na kan umpi nihin ni ah Rungtlang au thawng zong in hika ram chung lei in kan ralkap hna siseh ramleng lei in hmunkhat te ah Bawipa kan ram le miphun caah tlang au khawhnak caan ṭha kan hmuhmi zong kan i lawm tuk hringhran. Nangmah nih na kan umpi a hramthawk in a lai in a dongh tiang caan ṭha na kan hmanpi caah kan i lawm tuk hringhran. Hi kan dothlennak zong hi Bawipa nangmah naa tel lo ahcun minung lei khuakhan mi cu zeihmanh tlamtling lo dingmi a si caah nangmah nih kan umpi kan ram nih kan tuarmi harsatnak vialte kan nunnak kan thisen a luanmi vialte nangmah nih na theih dih. Nangmah lo sinah Bawipa a dang bochan ding dang kan ngeihmi um lo. Nangmah nih kan ngaihchiatnak, kan aukhuannak, kan retheihnak, nangmah kan i auhnak vialte zong kan theihpiak dih law kan umpi hram ko. A tang rihmi zongah Bawipa nangmah kan i bochan. Kan ralkap hna zong Bawipa ral an tuknak ah nangmah nih humhim hna, nangmah nih umpi hna law na thiang thlarau kilveng hram ko hna tiah zaangfah kan i nawl fawn. Hika lei ah Bawipa chawva lei in a thawhtu kan mipi hna zong nangmah nih an ṭuan an hawlnak cio cungah umpi hna. Hi nakin Bawipa pek duhnak thinlung an neih khawh nakhnga ding caah nangmah nih an thinlung chung zongah rian run ṭuan law an ṭuan an hawl cio nak cungah nangmah nih a let in thluachuah pe hram ko hna tiah zaangfah kan i nawl fawn. Atu zong kan dan kan dih cang lai. Bawipa ram chung lei kan sia, ram leng lei kan sia, kan um hmun nak cio ah nangmah nih kan umpi law nangmah nih na thiang thlarau he lam kan hruai hram ko tiah zaangfah kan i nawl. Na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Se kan i lawm tuk i hmaizarh tuna le mizarh pani le ningani zan le zarhpi zan le kan i tong ṭhan hna lai. Zapi te mang tha diu Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.